kar-eu. Aqduimaf gharduq oekeuv taq yawqghaq navluf ngaq-euq maeqnan tiqpov aer caw naeq-aq sher. Khanqgmr zaqnyiq aqkaq aer sher. Kalizaq-euq yawbui. Tiqpov siq, khanqgmr zaqnyiq aqkaq. Kalizaq-euq yawbui. Taq-euq pawnar aqkaq lor laer myanr nae jan-eu jeq pyeuf ma lawr. Heugar heukhof nar ardanq bae-eu pov nga. Heujeq aqkaq-euq dovdar nae mr-eu jeq pyeuf ma-awr lawr. Haeqnymr mrcif aqduimaf gharduq oekeuv taq-euq yawqghaq navluf-anr khoerpaw mapaw garmanr dawqpae jawr-eu deuq awr lawr oekeuv taq-euq mirnae, ngar heugar uqtuq aqkaq-euq dovdar laer ya aer nga. Aqkaq-euq dovdar nae aqduimaf gharduq oekeuv taq-euq yawqghaq navluf-anr hageuf ma de. Haeqnymr aqduimaf gharduq oekeuv taq-euq deuq yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq lafkhawf taef-awr nae hageuf kar-eu yaqnyir-awr lawr. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqduimaf gar heu tiv-anr bae aqduimaf larkeuv nya-euq heu. Haeqnymr mrcif aqduimaf ardanq bae-eu jeq nar, haeqgar uqtuq บ้านพระคุณ gar nyae nyae-eu gar ardanq bae laf. Haeqgar uqtuq ngaq-euq dawqpae gar uqtuq laeqhmq-anr nae heutuq tiqkhaeq jawr tawq lar naeqlaf-awr lawr. การรำไทยของบ้านพระคุณนะครับ กรุณาขอน้องๆทุกคนได้มาเตรียมตัวข้างเวทีนะครับ Haeqnymr aqduimaf gar uqtuq nae tiqkawv lof hawdav lef ma. Haeqnymr mrcif aqduimaf arduq artiv tiqkawv lof-aer heutuq yawqghaq navluf tiqkawv lof cantae nyani-euq gharduq ngar tiqpov aqduimaf-anr aernaeq nya-awr lawr. Ardanq bae-eu nar, mrcif gar uqtuq บ้านพระคุณ aqyawfmaf gar nyae nyae aqduimaf-anr bi haw lar. Nyiq tiv tiqtiv nar gar uqtuq arjeq saqlor arjoe aqyawf aqduimaf-anr dawqcar sheuqghae-awr nae aqdui tiqkawv lof car-awr jaceuq gar anr ler ma. Heugar nae nar, saqlor arjeq yaerbyan guq aqkaq-euq arpyar aqjeq aqjox mrluf le laer aqduimaf-anr dawq jawr naeqlar mae. Heugar nae nar, huqsaq kaq Kalizaq kawryaeq aqduimaf-anr car-awr nae bi narhaq lar-eu mae. Awrlawq, hawr-eu kawryaeq car-awr nae bi narhaq dzeur-euq nar, haeqnymr mrcif aqduimaf aqkaq lafkhoer nae aqduimaf-euq ghanrcae, awrlawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq cafgaq danqbae le-euq taiq mirkhanq-anr ardanq bae le-euq aqbawr saqlor yaqjur aqyawf-euq zirgaq-anr tiqkawv lof hawlar ma. Nar-eu gar heu ngae yamq lafkhoer aqkaq pawnae lafsawq jir ni laeqhmq taq-iq awrlawq. Nar-eu gar uqtuq saqlor arjeq yaerbyan guq arjeq lafsawq bafnaeq mae awrlawq. Gar nae nar, saqlor yaqtuq ceuqmuiq, aqbawr saqlor yaqjur-euq aqli, aqduimaf-anr gar uqtuq aqyawf aqkaqzaq-eu gharduq, aqbawr saqlor yaqjur heugar uqtuq Miqyaer gar mr le-euq, ardanq bae le-euq, aqduimaf taiq mirkhanq-anr bae le-euq gar aqduimaf aqkaqzaq deuq ngaq mirkhanq tiqkawv lof uiqlar-awr nae taqpoeq naeq-eu ciqhuiq naeq-eu gar tafler-awr nae aqyawf aqduimaf-anr กล่าวความรู้สึก laer nga. Aqduimaf-anr arjeq dawq ngaeqnaeq lar-eu mae awrlawq. Heugar nae nar, lawqcaf kaq Kalizaq aqduimaf-anr gar nyae nyae-awr nae bi haw naeqlaf mae de. Nar saqlor arlan jeqdan guq aqduimaf uqtuq oekeuv taq-euq yawqghaq navluf-anr Miqyaer gar tiqkawv lof mr ghaqduq kurcawq lar-awr nae, heugar-eu ngae yamq lafkhoer aqduimaf arjeq pyur damq damq le. Aqkaq-euq lafkhoer awrlawq tiqkawv lof-aer pyur damq damq-anr naeq kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Arsaq saq-aer dawqpae saqlor arbiaev maqyeu guq awrlawq pyur damq anaeq-eu mae. Heugar nae nar, buqsaer aqghanr guiqlanq huiq khof-eu dawq ngaeq-awr nae, nar aryamq heu yamq lafkhoer awrlawq aqduimaf gharduq oekeuv taq aqkaqzaq yawmyaq ghaq, saqlaq-or laer aer la. Heugar heu pov nar, oekeuv taq-euq deuq-anr aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharcaw-eu jeq maqjav lor laer aer-eu mirnae, eu laer, hawjeq jacawq-awr nae awrlawq saqlor arjeq nae jacawq-awr nae bijav taef-a laer arsaq saq-aer dawqpae oekeuv taq-euq tiq ghaq nar guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jawr nar khawfni nuima laeqhmq taq-awr nae jawr kar-eu laer aqduimaf-anr lof bisiq ma awrlawq. Haeqnymr zaqdeuq danlar-euq nga. Teumae, haeqgar uqtuq ardanq bae-eu gharduq awrlawq บ้านพระคุณ aqyawf maq aqduimaf-anr gar nyae nyae-awr nae bi haw naeqlaf gar aqdui tiqkawv lof haw kar-eu lafkhawr taev naeq ma aqduimaf. Yawmuiq nga lor. Yawmuiq ma-aer lafkhawf yawkhav khav tiqpov par taev naeq maqngeur ma-aer. Taiq mirkhanq-anr lar ngae keuv-aq, Taiq garnyae mqbi anr ni-aq lawr. Teumirnae Taiq aryamq keuvlar-euq mirnae Taiq garnyae bi anr-eu laer lawr. Yawr par haw muiq law hawr nga arlawq de. Nuima-anr baenae nanqyuni ghae lar gar dur nya arlawq. Teugar teu yahaw ngae aer ma, yawmaf nyae gar yahaw ngae. Hawr-eu Taiq-eu nga laer nga aer nmr-aq, Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu dawqcar tiq hmq par ngeur mae arlawq de. Naeqsher tsawrhaq armyav lar nga laer haw-a sher nga heu. Or, maqbyan lar nga siq lawr. Aerkhawf ni heumyav taef khawf tersar yawkhav jeq mae. Aqkaqzaq-or! Aqkaqzaq-or! Hae tiqpawr tiqpav tiqpav keuv bi haw ma aqgeu pav khav dzaeq nya-aer lawq. Ngar aqcar paw toeqle nar aqcar paw, aqmar paw toeqle nar aqmar paw aqgeu paw khav dzaeq nga haw ma de. Aqkaqzaq-or! Aqkaqzaq-or! Aqkaqzaq-or tiqkawv lof-aer! Arlawq, tiq-aq, ghaqkhav lar-eu laer byav nawmaf tersar yagaq-eu mirnae, oerpav mq khoertav keuvni lekeuv ghardur nya nawq, jeqha meuq meuq lanni aqkaq tersar bi gaq-ir maqngeur ma-iq. Bi gaq-ir ma lor. Dov ngeur ma-iq, aqkaqzaq-or! Aqkaq-or, aqkaq-or, ngaq nawmaf noeqkeuv nar, ngaq tiqjeq maqmr nyani pyeuf-ir luf, pyeuf-ir luf. sher. Aqkaq-anr gaq-eu deuq aqlaf tsawqdir naeqlaf sher. Or, haleluya. Tov ngeur nar, aqkaq-euq jawrduq jawrzar povlav parlar-eu nga. Aqkaqzaq-euq tsawrhaq povlav parlar nga. Aqmeq. Mrcif aqduimaf uiqlar-awr Miqyaer-anr car-awr jaceuq laer uiqlar taq ma. Aqdui tur-eu maqngeur ma-aer tiqkawv lof-aer, mirkhanq dawqtawvluf laqkhaq caer-awr Yaqve Miqyaer-anr gurnae-awr, davni Yaqve Miqyaer-euq gar mr-awr, aqyawf-euq maeqshi cardawq car uvlar. Haleluya! Miqyaer jaceuq dovlar maqlor. Haleluya! Hae, ngar carpawr deuq nawmaf dovlar maqlar. Aqma pawlar. Maeqshi paw. Heho. Heho. jeq byanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Noeqshaq noeq zanq dawqtawv, Yeqsur yufzaq jir nae nuisar zaq jeq Yeqsur biflar, Yeqsur biflar. Ngaqshaq-awr dawqyur jaceuq, muiqshawq tsawrganr-anr, nawq nuima maeqshi ngar ngae-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer yamaf jawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Ngaqshaq, ngaqshaq-awr dawqyur jaceuq, muiqshawq tsawrganr-anr, nawq nuima maeqshi ngar ngae-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer yamaf jawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq. Yeqsur. Haleluya! Miqyaer-anr car jaceuq kar-eu, Miqyaer-anr car jaceuq ma. Ngeur mae, ngeur mae. Aqyawf aqdui car jaceuq paq-aer ngeur-eu Miqyaer mae lawr. Mq-eu khoertav, mirtsaq-eu khoertav hawr-eu mirtsaq-eu dawqdan khardaef kharjawr-eu jeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr yawqghaq navluf pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a. Khoeruqtaf, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer zani maeqlar yawqlar navluf, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ya aer dov taef-a. Aqmeq. Aqdui-euq Yeqsur Kali-aq Miqyaer pyeuf mae. Aqyawf arnavni muiq-eu Miqyaer maqsiq. Aqyawf muiqnaeq laf-eu gar maqaer jircoer-a. Teumirnae aqyawf-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr kar-eu, aqyawf-euq tsawrmyanr ciqgor naeq kar-eu, aqyawf pyeuf-eu lof-aer aqdui-euq nuima yurdov laf-awr, daefzir yurdov laf-awr, dawqtawvluf yurdov laf-awr, aqdui Miqyaer pyeuf-eu lof-aer jaceuq kar-eu. Aqnyir maeqhu aqdan baengae nae, nawq dawq pyeuf Miqyaer nae jawr mae. Dawqluf byov ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae. Pyeuflar-eu jeq mawrnae, mqtav zaqguq-awr nae, Miqyaer yawkhav jaceuq-eu ghaqkhaer ghaq, ghaqkhaer ghaq nawr nae, ghaqler ghaq nawr mae, li-eu maqbaw ni uvlanr luf-eu mae. Uvlanr jeq nawr mae, khanqsaer khawf nawr mae, baoq huiq dzawrmuiq tsawrmyanr pyeuf mae. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqcir dzaeq nya. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga. Ngeur mae, ngeur mae. Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr, ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqcir dzaeq nya. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Haleluya, haleluya. Or, puiq-eu lar. Nawr-aq puiq-eu lar. Or, ngamaf noeqtmq luf-awr nawq-anr povluf-eu Miqyaer. Miqyaer-anr sharpov aryamq jawrluf ngae, mirkhanq guirbeu, mirkhanq smqsaq luf mae. Aqdui taq-iq meuq khawf, sanqpaq sanqma tserpar-eu aryamq khawf keuvlar taq-euq mae. Tiq ghaq tirghaq cae-eu, heu jawrmuiq jeq dovlar-eu garkawv maqngeur-a. การเมืองสร้างสรรค์ maqngeur. Tiq ghaq-eu-anr tiq ghaq hawteq-awr, tiq ghaq-eu taf-awr tiq ghaq ler-eu laer laejae-eu heu-aq, yawmuiq jeq dovlar-eu garma maqngeur-a. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr sharpov kar-eu, taq-iq mirkhanq Miqyaer gar mr-eu gar, Kalizaq-anr maq lavtsoeq-eu uqtaf, Kalizaq khawf taq-iq mirkhanq-anr baenae gar mrnya ni, hawr-eu sanqpaq sanqma khawf meuq bi sar-awr bimuiq lar dav ni mrni, tov lof ghae tsawrhaq dovlar nyani, aqdui tersar dovdov-aer tersar lawqlawq-aer, aqdui taq-iq mirkhanq gharduq tanqshar kar-euq Miqyaer-anr sharpov ma. Or, Aqda Miqyaer, ngaq ha nawq-anr sharpov ma nae. Ngaq ha mirkhanq smqsaq gar haw ngae, noeqtmq khar maqza-eu Tser taq-iq mirkhanq khawf, yawmyaq jeq-anr yatanq puq-awr, yawmyaq jeq-anr yamawr luf-eu ma. Sarlarni, muiqlarni, nawq-anr ghoe ma. Haleluya. Ngamaf nawq-anr sharpov. Haleluya. Ngamaf nawq-anr noeqtmq ma de Miqyaer-or. Nawr ngamaf noeqtmq tiqjeq. Aqsher iqnan heudeuq lavtaq nae jawr-eu deuq khawf, nawq-anr mawrni, nawq-anr ya dzoeqciv ni, aqyawfmaf-anr dzoeqciv naeq. Heugar jawrle-awq. Heugar nargawr lavsav le-awq. Ngamaf nuima-anr toeqciv le-awq. Heugar nawr lavluf mae, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Heugar nawr gar mrluf mae, uqduq tanq-awr nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Heugar nawr lavluf mae, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Heugar nawr luf mae, uqduq tanq-awr nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr gharduq yawqjeq navluf pyeufnaeq laf mae, Aqda Miqyaer. Maqmawr lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae, maqsiq lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae. Maqmawr lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae, maqsiq lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae. Maqmawr lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae, maqsiq lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-eu mae. Garma panmaeq gar jir mr-eu, saqyaq zir-eu mae. Yawshaef nae yawzanr teu Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, nawr-aq, garma panmaeq gar jir mr-eu, saqyaq zir-eu mae. Yawshaef nae yawzanr teu Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer, yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Heugar jawr-eu deuq nawr Miqyaer-anr tiqjeq laf navluf le laf. Aqyawf aqdawq-eu gharduq yawqjeq navluf pyeufnaeq laf mae. Nawr nuisar maqza le lor. Aqyawf-euq tsawrmyanr Yahweh Shalom, nuisar bi of-eu Miqyaer mae. Nawr tiqjeq laf nav nymr le laf, geufmawf-awr javle laf. Aqyawf-euq tsawrmyanr Yahweh Yirleh, laeqhmq lavsav naeqlaf-eu Miqyaer mae. Nawr tiqjeq laf nav narluf le lor. Nargawr narluf le laf. Nuima narluf le laf. Aqyawf-euq tsawrmyanr Yahweh Rapha, nargawr lavsav Miqyaer mae. Or, Miqyaer-anr sharpov-awq. Miqyaer nawq-eu gharduq yawqjeq navluf pyeufnaeq laf mae. Aqyawf-aq pyeufnya-eu Miqyaer mae. Pyeufnaeq laf taef-a. Or, nargawr nar-eu deuq khawf taqler taef-a. Haleluya. Nawr-aq, garma panmaeq gar jir mr-eu, saqyaq zir-awr nae, yawshaef nae yawzanr teu Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, nawr-aq, garma panmaeq gar jir mr-eu, saqyaq zir-awr nae, yawshaef nae yawzanr teu Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq, nawr-aq, garma panmaeq gar jir mr-eu, saqyaq zir-awr nae, yawshaef nae yawzanr teu Miqyaer mae. Yawqjeq tiqnar pyeuf ghaq, tiqnar pyeuf ghaq, yawqjeq tiqnar pyeuf ghaq. Or, ngeur mae, Aqda Miqyaer-or, ngeur mae de. Tsaq mae, tsaq mae. Nawr haq ngaq ha gharduq yawqjeq navluf pyeufnaeq laf-euq mae. Iqnan heudeuq jawr-eu deuq, heudeuq lavtaq-eu deuq, aqgeu jeq loq-a laer nawr khoerjeq pyeufnaeq mae. Aqyawfmaf-euq cawq khawf ngeur mae. Aqda khawf ngeur, Miqyaer khawf ngeur, Sanqpaq khawf ngeur, kakhof-eu ghaq khawf ngeur mae. Teumirnae yawqghaq navluf Miqyaer-or, nawq-euq nuirmanq maeqshi bi lafkeuv lawq. Aqyawfmaf geufmawf-eu jeq biza lawq. Aqyawfmaf povluf-eu jeq bibawr lawq. Nawq-euq lafkhoer, nawq-euq lafkhoer. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Sheuqghae ghaq bikhof nae ma. Dawqcar sheuqghae naeqlaf-euq deuq-anr bae guiqlanq huiqma laer lafkhoer yawkhav gar taev naeq kar aqduimaf-awr lawr. Aqmeq, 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 guiqlanq huiqma de-awr lawr. Aqyuif aqnyir mrciv aryamq heu yamq lafkhoer haeq gharduq aqduimaf aqkaq lawr maqngeur nar khanqgmq yaqnyiq aqkaq Kalizaq ghoer cawq yawbui gharduq ardanq bae-eu gharduq haeq gar saqlor arjeq yaerbyan guq-anr bae-awr lawr. Aqkaq lawr aqgeu jeq arpyar jav-awr nae mrluf le laer aqduimaf-anr haeq gar uqduq bingaeq lar-euq ma. Saqlor arjeq ngaeq-eu yawkaq-anr bae gar uqduq saqkaq Kalizaq kawryaeq car-eu laer laeqhmq naeqlaf-awr lawr. Saqlor arjeq lafkhoer taer nar geuf kar-awr lawr. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Parloq parlaer tiqpov juif naeqlaf sher arlawq. Or, hawmuiq gar nae, haleluya! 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 Hae aqduimaf tiqkawv lof-aer Jaceuq-eu deuvma 33 deuvzaq 12 gui kar-euq tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Tiqpov siq, Ya've Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq. Aqkaqzaq Ya've Miqyaer-anr Aqkaqzaq-euq Miqyaer bipyeuf ma. Teumirnae Aqkaqzaq guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq tsawrca ma. Aqmeq. Yawbui heupov aqjeq-eu gharduq nga laer laftav tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Khanqgmr zaqnyiq Aqkaq Kalizaq yawbui hawr-eu yaerdawq khawqnymr yaerbof dzawjir-euq yawbui de. Teumirnae khoerjeq heupov mr-eu-aq, khanqgmr zaqnyiq Aqkaq Kalizaq ghoercawq-euq tsawrmyanr uqmov mr-eu ma arlawq. กรรมการ tiqpov tur naeqlaf sher, กรรมการ deuq aqgar gar jawrle laer de, กรรมการ deuq tiqpov tur naeqlaf-awq. Aqkhoerghaq heughaq laer maqbi aer ni, gagmr-awr nae arlawq ghawqmya pawdzer dzaq-eu tsawrhaq gagmr-awr nae pyeufler nya-eu mirnae heudeuq yawqghaq navluf-anr lafkhawf taev khar lef naeq kar-eu arlawq. Nar heu-aq taq-iq paw-eu danzar pyeuf nga de nuir nya taef-a arlawq. Nar ma mirkhanq-anr nae oe-euq deuq-anr jir hageuf mawf nya, ma mirkhanq-anr nae oe-euq deuq tiqpov tur naeqlaf sher arlawq. Saqlaq lor lawqdoq, yawqghaq nav tur naeqlaf saq, khoer, heugar maqjawr jir nga siq arlawq. Lafkhawf taev nae hageuf ma kharjawr-eu deuq-anr. Haleluya arlawq. Nar laqbuiq mirkhanq-anr nae oe-euq deuq, laqbuiq mirkhanq-anr nae oe-euq deuq. Heugar arjawr nga de lafkhawf taev-anr nae hageuf kar-eu arlawq. Ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr nae-euq Aqkaq Kalizaq aer-eu-aq, lar-awr mirkhanq-anr nae oe-euq deuq, lar-awr mirkhanq-anr nae oe-euq deuq tiqpov tur naeqlaf sher. Ghawqmya ghaq mae de lafkhawf taev-anr nae hageuf naeq kar-eu. Haleluya arlawq. Nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma khoerjeq, aqnyir nyir saq khanq nga laer mae. Vietnam mirkhanq-anr nae oe-eu aqha maf smr ghaq gar gar jawr la? Tiqgar paw ir byov le laq? Aqgar jawr law-awr khawf lafkhawf taev naeq ma mar-aer lawq. Ok, jawr mae jawr mae. Tiqghaq saerdui laer, tiqghaq lawqkhaer laer, nar tiqghaq lawqhuiq laer, lawqhuiq nga laer mae, lawqkhaeq-euq ardov arlawq. Oe ngae-a Kalizaq maqngeur-a. Aerkhawf oe ngae-a, yakhawf dawrmawf jirbaq dawrmawf, aerkhawf heugar oekeuv-awr Miqyaer janlar-awr yakhawf dar jirbaq dawr shar-awr. Nar, aerma Sanqpaq Yeqsur khawf hageuf-awr nae heugar jawr nga lawr saer dui tiqpov tmr naeqlaf sher. Lafkhawf taef-aer nae hageuf naeq ma mar-a arlawq. Kalizaq geuf baebae lar-eu ghaq nuinya taef-a arlawq. Haeq heugar khanqgmr zaqnyiq aqkaq Kalizaq ghoercawq heu aqjeq noeqtmq-awr arpyar aqjox jav-awr nae mrle mr-eu le laer aernar, tiq, aqkaqzaq ghanrcae nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni guiqlanq-eu gar mr-eu gharduq ma. Aqmeq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, khanqgmr aqkaq yaerbof yurdov jir-awr bi khawq-ir ni ghaq bif-awr cawba-eu gharduq ma. Aqmeq. Smr jeq tiqjeq-aq, ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaq Kalizaq cawqcawq tafni ghaq bif-eu gharduq ma. Aqmeq. Teumirnae heupov-aq, ngaq mirkhanq-anr jawr-eu aqkaq Kalizaq dzoer baebae-euq pov laer aernya nga arlawq. Yawbae khawf laejae ma. Aerkhawf ni maqpyeuf ler nya. Heupov-aq, ghawqmya ghaq gargmr-awr laejae guiqlanq shar-eu mirnae pyeufler nya-eu mirnae, lafkhawf taef khar lef-awr nae Miqyaer tiqpov jaceuq ma. Haleluya! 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 ICANN-euq arpyar ngaq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, shaqzaq zanqzaq deuq-anr shaqzanq yadaq luf-eu aqkaqzaq-anr ngaeqghae cawba naeq-ir-eu gharduq ma. Aqmeq. De teumirnae heugar ghawqmyani ya cawba-euq jav ma arlawq. Khoerjeq aqkaqzaq-anr nae dovlar-euq taef-aer khawfni-eu nyiq juir dawqpae byanlar-euq jeq nga de. Nyiq juir aernar, aqkaq kaq pyeuf deuq nyiq lavbaf laer aer mae nae. Arlawq, nyiq juir baf dawqpae heu-aq, aqkaqzaq cawba-awr nae dovlar-awr nae, heugar heugar khoerghaq heughaq-anr ya cawba nga laer aer-eu nar, nuijer jer-awr nae bif-awr damq mirnae mae. Arlawq, teumirnae yawqghaq navluf guiqlanq huiqma laer aermawf nya. Maeqhu paw par muiqdav larni, saqlaq lor yaqtuq-anr khawfni tiqpov hageuf ma. Saqlaq lor yaqtuq hawr-eu arlawq, tiqpov lafkhawf taef-aer nae hageuf kar-eu arlawq. Nar aqbawr saqlaq lor yaqjur hawr aqpiq tiqpov tmr naeqlaf sher-euq lafkhawf taef-awr nae hageuf ma. Irnov aqyawfnyaf-euq aryamq khawf par jav mae arlawq. Aerlawr khawfni-aq, aqyawfnyaf-anr lafkhawf taef-aer nae bi hageuf mawf nya. Haleluya! Noeqpoeq ma, noeqmuiq ma arlawq de. Teumirnae saqlaq lor yaqtuq naeq-aer khawf ngaeqcawq, saqlaq lor arlan naeq-aer khawf ngaeqcawq arlawq. Khoerjeq maeqhu paw, khoerjeq saqlaq lor lawqdoq ma naeq-aer khawfni-eu aqjox gmr-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni gar mr taf nyani laer noeqtmq ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Aqmeq. Maersheuq ghae ghaq-anr aryamq bif khof ma de. Saqlaq lor lafkhawf taef naeq kar-eu arlawq. Haigar aryamq heuyamq lafkhoer-awr jeqhuq saq kaq, aqduimaf-anr bae kawr yaeq car-awr nae bi narhaq le jer. Nar, aryamq heu jir-euq nar, aqbawr saqlaq lor yaqjur-euq zirgar-anr tafler-awr nae video tiqkawv lof hawlar ma arlawq. Khoerlof yawflar nar, ngamaf nyiq bymr car ma de, nyiq jeq de. Ngamaf car-eu-aq, ardanq bae tiqbymr hawr nyiq bymr laer car ma de. Mirkhanqzaq Aqda Miqyaer siqnya lar-eu garkawv car ma. Miqkhanqya dov, teu mae, dov soq dov car-awq. Miqkhanqya shir Miqyaer arshir nya ma, iqmalavshav Yeqsur lof-aer ma. Heu Miqyaer jawr-eu nymr zifdan jav ma, ghargor-eu gawqjawq ma, saeqgawq. Yawjeuq yawjeuq nar, uqduq tanqnymr ler, aqyawf garma-anr maeqnaeq-eu ma. Jawrduq jawr ya khanqsaer, sawq yawqjeq nar ghaqduq, tsawrhaq nuima nuir-awq, naeq yaqkhar dar-eu aqjeuq yawr yaq jeur navluf, micaer dawr yaer khof haw, caer taer par-eu ma. Guiqdanq keuv khav maqjav, dawqtawv byaevjir-eu ma. Tiqjeq hawr tiqjeq maqcaer dzaq. Arsiq arbawq nar smr smr, gaqnoeq luf-eu ma. Sarpiq yarkmq larkhoer-awq, noeqzanq heu guvgar heukawv maqpar jav-eu ma. Khaqyaer hawcuiv myaer tiqguv taev jawr ma. Khaqyaer hawcuiv myaer tiqguv taev jawr ma. Mawrner hawr khaqlar tiqguv taev jawr ma. Yaguv yajur bof-eu ma. Mawrner hawcuiv myaer tiqguv taev jawr ma. Khaqyaer hawcuiv myaer jawr ma. Mawrner hawr khaqlar tiqguv taev jawr ma. Yaguv yajur bof-eu ma. Mawrner mawr ma. Khaqhuq tiqguv ya teq ghaq taev yadur-eu dar, aqlaf jaqsiq-awq mawrner mawrgawr lof, aerghof yoer zaqluf-eu ma, zaqluf ma. Tiqjeq haw-eu tiqjeq maqcaer jav, maqdaef jav maqcaer jav, maqcaer jav. Gawrjawr khoerjawr, lavtav jawr khoerjawr, dzoerle tsaq le-eu nya. Mawrner mawr ma, khaqhuq tiqguv taev yaguv yatav-euq ma. Aqlaf jaq mawrner mawrgawr lof, aerghof yoer zaqluf-eu ma, zaqluf ma. Tiqjeq haw-eu tiqjeq maqcaer jav, maqdaef jav maqcaer jav, maqcaer jav. Gawrjawr khoerjawr, lavtav jawr khoerjawr, dzoerle tsaq le-eu nya. Mirtsaq khoertav, mirtsaq khoertav, aqpoeq Miqyaer-anr siqnya-eu saqlaq-awq hiqcuf dan-eu lof-aer ma. Dzar tiqbymr par car ma de, aqdui gharduq huiq-eu gar-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer car ma de. Dawr soq car-awq. Aqdui gharduq huiq-eu gar teu-aq, laqkhaq caer-eu dawq teu mae. Ghawqshaq gaq-euq lafkhoer mae. Ngar tiqjeq maqpar jav. Yeqsur dawqtawvluf-anr ghaqle mae. Heulof haer muiq-eu gar-anr, tiqghaq lof-aer mqmaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jaceuq ma. Laqkhaq caer deuq aqyawf maqngeur, Yeqsur zaqdeuq dawqtawvluf pyeuflarni, laqkhaq caer-eu Yeqsur-eu mae. Mirtsaq khoertav yawzaq kale mae, zaqkhav gharduq aqyawf maqngeur, Yeqsur zaqdeuq dawqtawvluf pyeuflarni, yawshaef nae oe-eu mae. Yasiq tsawrganq anr-eu tsawrhaq deuq, yawmuiq yawshawr anr-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu myav-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq yawq. Yeqsur dawqtawvluf-anr ghaqle mae. Heulof haer muiq-eu gar-anr, tiqghaq lof-aer mqmaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jaceuq ma. Yarkhaq dar-eu aqyawf maqngeur, Yeqsur zaqdeuq dawqtawvluf pyeuflarni, laqkhaq caer-eu Yeqsur-eu mae. Mirtsaq khoertav yawzaq kale mae, yarkhaq dar-eu aqyawf maqngeur, Yeqsur zaqdeuq dawqtawvluf pyeuflarni, yawshaef nae oe-eu mae. Yawduimaf narhaq muiq nya-awr lawr, aqduimaf maqmyanr kanr tiqpov navmaqngeur nar kawryaeq car-eu teu, aqduimaf aqkaq-eu lafkhoer maqya gaqni pyeuf-ir-aq lawr. Uqsaq kaq Kalizaq mur gharduq khawf guiqlanq ma de-awr lawr. Aqbawr saqlaq nae kawryaeq car-awr nae tiqkawv lof bi narhaq le naeqlaf-euq lawr. Aqnymr aryamq heuyamq lafkhoer-aq gharduq aqduimaf-anr haiq laer bisiq ma-awr lawr. Aqbawr saqlaq-eu zirga-anr aqduimaf bi ho yawkaq-euq gharduq, aqduimaf gharduq oekeuv taq-euq deuq tiqghaq nav lafsawq, aqbawr saqlaq lor yaqjur-anr bif-eu laer laeqhmq taq-euq deuq haiq gharduq ngaq-euq gaqjir gharduq yawf tawq lar naeqlaf-awr lawr. Aqjeq mirnae laer-eu nar, aqkar nawr video gharduq hawghaq-euq nar, ICANN pawnae lafsawq bif-eu laer jir laeqhmq taq-iq. Khoermirnae gharduq oekeuv taq-euq sawq saqlaq deuq tiqghaq nav lafsawq bif-eu laer laeqhmq taq-awr nae oe ngeur nar khawf ni haiq gharduq gaqjir gharduq laeqhmq lar naeqlaf laer aqduimaf-anr tiqkawv lof-aer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf ma-awr lawr. Aryamq heuyamq lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer gharduq video tiqkawv lof hawlar kar-eu, awr lawr. Aqbawr saqlaq-eu zirga-euq garkawv aqduimaf tiqkawv lof haw ma. tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqtsaq-aer. Kae yaeq-ir awq nar dawqcawq puq ma arlawq. Haeqgar iqnan nar aqbawr Saqlor Yaqjur nae jawrluf le Taiq mirkhanq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq cafgaq le-eu ardanq bae-euq aqbawr saqlaq nae jawrluf ma arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq cafgaq le-eu ardanq bae-euq aqbawr saqlaq nae jawrluf ma arlawq. Ngaq-euq arkhof nar nymr 89 khof-awr jawrluf ma. Ngaq-euq tsawrmuiq Aqkale de. Aqbawr saqlaq-anr haeqgar durlaer narhaq mawf nya. Aqbawr jeq Kalizaq aqjox-aer pyeuflar nya mawf nya. Aqbawr jeq Kalizaq aqjox-aer pyeuflar nya. Ngaqma ngaqda Kalizaq geuf-awr de jawr ngae daef de. Ngaqma ngaqda Kalizaq geuf-awr de jawr ngae daef de. Aqkaq lawr tiq garkawv jeq maqsiq nya. Aqkaq lawr tiq garkawv jeq maqsiq nya. Teumar-iq, hawrjeq aqbawr Kalizaq pyeuflar-awr nae, nawr Taiq mirkhanq-anr oedov laer ghae ngae, aqjox-aer noeqcaev-awr nae-euq garkawv Taiq mirkhanq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq cafgaq le bawr. Haeq laer nga, ngaq-euq arhu maqmirkhanq jawr ngae, parkiq hae pu, parkiq hae pu pu ma-aer kur gar-eu gar daefle-awr, ngaq-euq yawnyir-anr ngae, pavwa-anr sanqbof dzaw ler de. Sanqbof dzaw ler-awr nae, yawgar smrkhof-eu khof sanqbof dzaw nar-aq, ghofle-awr, nar ngar sanqbof aqjeq-anr maqdzaw mawf-a nar, lar ngaq yawdui ngaq laer, laer ngaq ngaq mirnae shafdawr mir maqdzaw-a laer. Nar, oeqkhof dzaw nar, ghofle-awr nae tiqkhaeq jawr nar, cawq shar baw-iq, ngar 21 khof byanlar ngae, heupaw oedov ma de, taq mirkhanq de. Taq mirkhanq aqjeq-anr oedov nga laer nar, arhu ba ngaq ha-euq tsawrmawq teugar maersar-anr jav yawqma jeqgaq gaq-eu lawr-eq. Arhu ba jeqgaq yawqyawq-anr gaq ma mae. Jeqgaq gaq mirnae, maersar oe-awr nae, khoeqkar-ir laer kur gar, ur gar oekeuv ngae, ngaq-euq tsawrmawq paqlav tiq ghaq jawr nga le laer nae aer-a le. Aqkaq dawq-anr tser siqnya nga laer, laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq maeq gharduq tiq ghaq geufmawf nya laer aernaeq-euq nga, ngaq tsawrmawq-anr. Aernar khoer ghoflar nar ngaq aer gaq lar taq. Ngaq aer gaq lar-awr a laer, ngar ghae cawq sar baw-eu mir-aer, ngaq tsawrmawq nae par oe le. Taiq meuq-anr bawr-aq. Taiq meuq-anr hoqkar-ir laer hoqkar-ir nae sar teugar, teugar keuvni ngar maqpar jav arhu-aq. Oegar oe-awr nae parlar khoer-aq tanqpuq-awr, khoer-aq nae ngaeqcawq-awr nae, ngar ghae Miqyaer-euq nuinoeq jeq-a le. Tov lof-aer oe ghae lef-euq mir-a. Ngaq tsawrmawq ghof-aer nar, aqmyan ngar nya-aer tsaflar nga lawr. Ngar hmr-aer khof zaq ciq le. Tov-aer Miqyaer tov sheuqghae lef-euq mir-a laer dur mir-a deuq. Tiqjeq maqnoeq ni ngaq tsawrmawq nae oe ghae lef-awr, tiqjeq-ir maqpar shar sawr ni nyiq ghaq luf ngaq tsawrmawq nae oe ghae lef-awr, paqlav khoer-aq nae jawr le. Saqlor Beqtuvluv laer kur ma nae, khoer-aq nae jawr nae, hoqkar-ir ur gar, narmawf kaq-or laer kur gar, taryaq-ir ho, heugar naq-ir de. Nar, saqlor khoer yawf naeq-aer jawr le, nganyaf dovle shaw-euq mir-aer lawr, yawkhav maqza mir-aer. Narmawf kaq-or khoer-aq, taryaq arhu bafma mirkhanq nae dov-eu taef nga. Heugar jawr nae taryaq pu-eu dawqtawv Kalizaq taef-a. Nar saqlor Beqtuvluv irkanr jawrle-awr, heugar tiqkhaeq jawr nar, aqmyan gaqlaq kanr maqjawr nya-a beu lawr. Nar, taryaq mawrner kuv kuv jav-anr yaw-oe. Khoerkuv lavsav-awr nae heugar bijawr naeq-a da. Nganyaf-anr lawr, heukuv lavsav heugar bijawr-awr, yawqjeq nar heugar janr tsaq jir naeq-awr, pyur nar taryaq Kalizaq armur nae bidzaq naeq-a da. Nar Kalizaq mir, heugar mawrner kuv jawr naeq lawr. Nar-eu nar, Kalizaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq, yawqnan navluf le le maeq de ma saqlor Beqtuvluv nganyaf lawr. Yawqnan heugar maeq-awr nae, yawqnan navluf tur nar hawqzaq nar hawqcur cur-awr le-awr maeqler ghofle laer ghae ghae, saqlor Beqtuvluv nganyaf khoer-aq garma bi ya can nga le, garma ghae maqgar le. Armanni kaq paq-aer ghae-a bawr, nawq nae ghoertuv nawr jawrgar nae ba-aer jeq Kalizaq kaq-anr le-eu khoer. Aqjeq ghawq ngaq civ lor aer-awq nga, ngaq civ lor. Nar nymr pov-aer jeq aqbawr laer nar mawf nya. Heugar irtuv nawr Miqyaer-eu gar mr ngae, arlawr aqduimaf aqkaq-euq pu teugar can ngae, shaqjeq jeq-eu aqgeu ngae pov nya bawr. Shaqjeq jeq-eu lawnmr-aq teu Kalizaq geuflar nae ngaq-anr maqbi yanr laer teugar pov shaqjeq jeq ma. Shir khof aqyawfmaf nae cawqcawq ler nar ngaq jawr le-awr, aqyawfmaf nae tiqkawv lof-aer yamr yamr gar, Yeqsur Kali garkawv janaeq, heugar yamr-eu gar taef-aer janaeq ma myaq myaq ni-aq. Aqyawfmaf nae yamr taf-eu taf-eu bawr-aq, yamr-eu gar ngar yamr gaq-eu, ngar yawr yamr mr haw tsawrhaq mir yamr-eu. Khoerngae ngar shaqmar dawq shir yawqha nar shaqmae ler, hawq gar maqdzaq lof. Aqyawfmaf ghaq nga nga laer, aqyawfmaf nae hawqcur gar dzaq-awr nae dirlar-euq heulof uqcif baw ngaq-anr taef bifnaeq zir mae. Aernar ngar khoertaef yurdzaq ma. Hawqcur cur gar-awr bawr-aq. Hawqcur gar hawqcur gar. Ngar hawq maqdzaq jir, dzaq-anr maqdzaq jir deuq-awr, tawv ngaq-anr bifnaeq zir mae. Ngar uqcif khoer khoer dzaq ma. Ngar zimq jav-eu beu shaq beu. Aqkir tov mae nymr-aer jeq arsaq saq-aer dawqpae, aqkaq-eu lafkhoer saqlaq geufluf-eu deuq-anr bae, Miqyaer gar mrluf deuq-anr bae, ghaq-eu circuiv bibif mawf nya. Yaeqgaq yawkhav mawf nae ghaq bif-eu maqngeur nar khawf, maqpar ghae nya mir-a taq. Aqmyan aqduimaf Miqyaer nae kurkhof naeqlaf mir, Miqyaer zaf pyeuflar mir, aqyawf gharduq yawdaef yardaef taef mae. Aqyawf gharduq gar yamr taef mae. Jeqkeuv ler khawf nuima zifdan ni taq-awr nae, shaq-eu zanq-anr tserjeq-aer jeqkeuv ler khawf, ur dzeur ghae-awr nae, Miqyaer gharduq gar yamr taef mae laer, ngaq nuima lawnmr-aq khof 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 lof taef jav mae. Aqgar tu aqnyir daqyaeq lar, aqyawf video gharduq tafdawq naeqlaf gharduq khawfni Miqyaer guiqlanq bifluf-awr lawr. Aqnymr aryamq heu yamq lafkhoer iqnyir aqdui gar tu oekeuv taq-euq yawqghaq navluf-anr aqbawr saqlaq kurdav-awr nae, aqduimaf-euq tu oekeuv taq-euq yawqghaq navluf-anr guiqlanq dawq bingaeq ghae-eu laer le, กล่าวอวยพร awr lawr. Aqjeq mirnae nar aqduimaf-euq tu taq-euq yawqghaq navluf aqbawr saqlaq-eu aqli aqbur oeqpaq oeqma oeqlaeq-eu zir-anr keuvni jawrluf nga-eu tu awr lawr. Aqbawr saqlaq tiqpov lar dav naeqlaf awr lawr. Guiqlanq huiqma de, yawqghaq navluf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Aqda Miqyaer guiqlanq baqdanae yawqghaq navluf Miqyaer zaq pyeuflar nae laqkhaq caer duidui mir-aq, taqmir khanq lafkhoer-aq, taq-iq sanqpaq muiq mir-aer arhu dovle khawf, Kalizaq geuflar khawf tiqjeq maqaer-a lawr. Aqkaqzaq aerlar-eu taef mae, aqkaqzaq. Aqkaqzaq aerlar-eu bir-aer khoer shaq-eu taef ma. Teumirnae taq-iq mirkhanq ghae taq sanqpaq ghae larmuiq nya de muiq ghae nae-aq, aqcawq mirkhanq lor maqdov-a taq sanqpaq ghae. Teumirnae guiqlanq huiqma, aqyuif jir deuq-or, yawqghaq navluf, maeqhu paw yawqghaq navluf, Sanqpaq Yeqsur gharduq gar mr yawq. Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqduimaf kakhof-eu jeq za-euq taef ma. Teumirnae kakhof-eu jeq maqza-euq tsawrhaq deuq gharduq khawf laejae-awr nae gar mr yawq laer ngar heumyav dawq taef-aer ngaeq ma de. Guiqlanq huiqma. Haeq tov mar gar-eu yamq lafkhoer awrlawq gar tu saqlor-aer jeq yaerbyan gmq kurdav-awr nae haeq gar tu I can pawnae, aqduimaf-euq tiqjawrluf yawqghaq navluf aqbawr saqlaq-anr noeqpoeq ma. Aqmeq ma yaqnyir-or. Noeqmuiq taef-a awrlawq yawqghaq navluf aqbawr saqlaq-anr bae lafkawr taef-awr nae, aqduimaf jir noeqpoeq ma laer tiqkawv lof-aer naeq kar-eu awrlawq. Haeq gar tu I can pawnae, heujeq aqbawr saqlaq arbar pyur nae janr-aq awrlawq. Pyur nae janr-awr nae gawrtuq hawrjeq bafnaeq le-awr lawq, aerkaer paw naeq lawr. Aqbawr saqlaq gawrtuq jawr tawq siq, aqbawr saqlaq gawrtuq jawr tawq siq saqlaq. Yawmyaf ghaq batuq baf nae lofluf nga, aqbawr saqlaq-anr lafsawq bif-eu jeq. Teugar tuq tiq ghaq jawr tawq siq ma. Haeq gawrtuq jeq bif-eu laer laeqhmq taq-euq deuq arlawq, tiqkawv lof can davlaf-awr nae aqbawr saqlaq-anr haeq tiqkawv lof biflar-euq ma-ir de. Haeq gawrtuq hawrjeq jawr mae arlawq, gawrtuq hawrjeq can davlaf arlawq, aqyuif aqnyir deuq, aqbawr saqlaq-anr lafsawq bif laer laeqhmq taq-euq deuq tiqkawv lof can davlaf-awr nae haeq gawrtuq biflar-eu de arlawq, can davlaf, can davlaf-awq arlawq. Aqbawr saqlaq nae teugar tuq video teugar tuq janler-eu ngae, khoerngae nan aqbawr saqlaq mawr-eu ardanq bae-euq nae arlawq, aqyawf haiq laer la, Miqyaer-euq gar mr-eu tav-aer poeq-eu tiqjeq mqpar jav mir-a laer, aqbar arlawq. Guiqlanq ma arlawq, guiqlanq ma de arlawq. Aqduimaf aqbawr saqlaq-anr bae aqduimaf tiqkawv lof-aer noeqpoeq ma arlawq. Haeq gawrtuq aqduimaf kaqzaq ngaq khanq tiqkawv lof-aer oe-euq yawbui heudeuq lafkhoer khawfni arlawq, noeqpoeq noeqmawr ma, noeqkeuv ma laer aer-awr nae, aqbawr saqlaq-anr lafcaf cafnaeq-eu deuq jirjawr, nuima keuv-awr nae guiqlanq huiq khofnaeq-eu deuq jirjawr-eu nga arlawq. Lafsawq yawmyaq ghaq yur-awr nae lar-euq nga. Nar aryamq heu yamq lafkhoer marmar dir nar maqjav-eu lof-aq. Aerkhawfni yawmyaq ghaq aqbawr saqlaq-anr noeqkeuv naeq-awr nae laeqhmq naeq lar-euq mirnae aryamq heu yamq bijav naeqlaf laer sharlar arlawq. Khoermirnae aqduimaf gharduq arbar heu yamq mawr-eu jeq pyeuf mae de arlawq. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, gharduq daqo jawrluf-eu deuq arlawq, arjeq lafsawq bif-aer laeqhmq taq-eu deuq jir maeq lor. Arlawq, haiq gharduq heudeuq khawfni, haiq gharduq lar nga siq, lar nga siq arlawq, saqlaq ma miqpyar. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq ma arlawq. Arlawq, gharduq lafsawq bifnaeq-ar deuq khawf lafkawr taev naeq kar-eu arlawq. Haeq gharduq aryamq heu yamq lafkhoer nar, saqlaq lor yaqtuq-anr aryamq bif-awr nae aqduimaf-euq tuq oekeuv taq-euq yawqghaq navluf nae jir ni dawq myav dawq bingaeq lar-eu laer kurdav ma aqduimaf nar. Haeq gharduq saqlaq lor yaqtuq hawrjeq gharduq ngaeq-eu aryamq heu yamq lafkhoer de lawcav kaq Kalizaq aqduimaf-anr bae gar nyae nyae-awr nae bi hawle jeq, gar jeq gar jir paw laeqhmq tawq lar-awq arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nae lafbuiq mirkhanq-anr jawr-eu, Lar mirkhanq-anr jawr-eu, Ma mirkhanq-anr jawr-eu, Vietnam hawr-eu Lao aernar Thai, Yeqsur Kali tsawrmyanr nae dawqcawq puq ma. Iqnan guiqlanq huiqdui dui mir-a laer maqngeur nar, maqpar aernya-eu mir-a. Aqjeq nga laer aernar, iqnan ngar aqda khawf daefluf-eu baqdanae, Ican deuq taef-aer maqngeur ni, heugar jawrluf-eu baqmaf baqmur deuq uiqle-awr nae, nuima tiqsiq taef-aer gu-awr nae, ghoer-eu gaq lafkhoer nae, ngaq Da-anr noeqmuiq-eu uqtaf noeqpoeq naeq-eu khoermirnae, ngaq ha-euq zir lawnmr-aq iqnan keuvni ngaq Da daef-eu mirnae, ngaq Da-euq lafkhoer jawr-eu mirnae guiqlanq huiqma. Khoertav maqngeurni iqnan saqlaq lor dawrdoer arjeq maf yawmaf แกนนำ geuf-awr nae, iqnan khawfni-aq, aqbawr-anr yawheu lof jawrnaeq-eu heu dawrcoeni aernar maqgeur nya, maqgeur-aq tiqpawf maqgeur nya. Aerkhawfni-aq, iqnan aqbawr nar ardanq bae-eu taq-aer mirkhanq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq ardanq bae-eu maeqle-awr nae, iqnan keuvni aqyawf yawdaef daef-eu lafkhoer daefngae janrnaeq ma laer saqlaq lor arjeq uqshoe khawf paraer-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Teumirnae ngaq-anr ngaq navti laef-aer bifnaeq laf-eu mirnae, iqnan aqbawr saqlaq lor-euq zirga ma mirkhanq-anr nae oe-awr nae taq-eu meuq-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeqle-euq, aqyawf daefle-euq arkhof aqgeu tu daefle-euq arbof aqgeu tu jawr-euq laer, aernar aqyawf nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-eu garkawv heu ngar heugar sanqbof boftaq-eu jav ma. 50 khof Jubilee Boy janr ngae bofdov-euq sanqbof ma. 2012 khof-anr khoermirnae sanqbof heu bof-eu maqbyan-a, maqlof-a, yawkawr kawr ma-aer bala smr siq taef-aer bof ghaq-eu baqdanae, teumirnae bof laef bof tsa-euq khawf jav taef-a. Teumirnae iqnan nawmaf aqbawr-eu garkawv yawmuiq muiq laer siqduq mawf nar, sanqbof heugar lafkhoer uvjir mae. Khoernae heulof durni aqbawr taq-aer mirkhanq-anr urler-eu ghaq 1950 khof khof-anr taq-aer mirkhanq-anr urle-awr nae, iqnan nar 2023 khof mirnae aqbawr nar 89 khof haw-eu mae de. Teumirnae iqnan aqbawr meuq taq meuq-anr oe-euq 88 khof khawvlar mirnae, iqnymr ngaq-euq aryuif tir tiq ghaq khawf daef-aer siq. Ngaq aryuif tir tiqpov tur saer uqshoe sanqbof car ghaq, ngaq aryuif tir, aryuif tir, ngaq aryuif saq ma daef heu aqbawr saq lor yaqjur-aer aqbawr iq saq heughaq daefle-eu taf nar, yawyaq yaq laer ghae ngae nae ciq-awr nae taq-aer mirkhanq-anr urle-euq nga. Teumirnae ngaq ha-euq maernmr deuq lawnmr-aq, ngaq-euq aryuif miqtir tiq ghaq maqngeur nar, ma mirkhanq-anr maqdaefle-aq. Ngamaf nar yawqghaq navluf meuq taq-aer meuq lafkhoer daefle-awr nae yajawr-euq mirnae, iqnan guiqlanq huiq mir-a. Khoerlof durni iqnan taq-aer mirkhanq lafkhoer Kalizaq geuf baebae lar-euq aqduimaf-euq saqlaq lor Lurkaf-euq aqda aqbawr sanq, aqbawr tsaq hawr-eu, aqduimaf-euq saqlaq lor arbyaf-euq tsawrmawq aqbawr sanq aqyawfnyaf 1962 khof-anr Kalizaq laer geuf baebae lar-euq mirnae, ciqnui khof 2023 khof lafkhoer 61 khof khawvlar mae. Mawq-ir maeq de taq-aer mirkhanq jawr Aqkaqyaq deuq-or, 61 khof khawvlar maeq de ciqnui khof de taq-aer mirkhanq lafkhoer Kalizaq geuf baebae lar-awr nae sawr nae, hae khoermirnae iqnan aqduimaf yawqha-euq jawrduq jawryar taef-aer maqjawr ni, iqnan aqcawq-eu mirkhanq-anr laqkhaq caer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-ir nyani aqduimaf yalaejae mae. Nanqkhanr shir duidui nya, Vietnam mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq khawf lar-awr nae, Lav mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq khawf lar-awr nae, tiqkawv lof-aer Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr nae, aqyawfmaf khawf Yeqsur Kali-anr hageuf lar-awr nae kakhof-eu jeq ya-euq mirnae, iqnan Aqda Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laer heulof-aer nae mawf-eu mir-a. Hae khoermirnae, heu nar, teunav nar laer khawf maqngeur paq aerkhawf ni-aq, heugar nar Jarlif jawrnymr laer pyeuf-eu mirnae, ngar khawf ni-aq sanqbof aqpar aqpar dmq janr khawf ni-aq, bifjir miq-aer, ghoeq dmq tser dmq laer armyav dmq jav-ar maqsiq. Aerkhawf ni-aq, iqnan ngaq dmq byanni, heugar yaerdawq khawqnymr-anr Jarlif jawr-eu mirnae, iqnan aqkaq-euq zirgaq-euq garkawv, taq-aer mirkhanq lafkhoer Kalizaq geuf pyeuflar-euq garkawv khawf ni-aq, siqnya mawf-eu mirnae, heugar bof-anr jir ma. Tiqgar nar, bof laeq-eu jav taef-a, maqbof byan-euq jav taef-a. Aqjeq mirnae, bala smr siq lafkhoer ngar yawkawr kawr ma yabof ghaq-awr nae sanqbof heu yabi dovlar-eu mirnae, teumirnae iqnan nawmaf yaerdawq khawqnymr-anr saqlaq lor arjiv-anr bafnaeq-awr nae, nawmaf loq nar khawf ni-aq, saqlaq lor arjiv gar sar-aer nae kawrpir nya mae de. Teumirnae iqnan sanqbof heu ngaq dmq byanni, aqbawr saqlaq lor-euq zirgaq hawr taq-aer mirkhanq lafkhoer pyeuflar-euq garkawv heu Kalizaq geuflar kawv saqlaq lor-anr lafsawq naeq ma lawq. Maqpoeq-a de. Aerkhawf ni-aq, yawqghaq navluf gardanr coeq taef-a laer heulof-aer ma. Teumirnae Guiqlanq ma de, yawqghaq nav khoertav Miqyaer ghoer-eu gaq-eu nuisar of-eu jeq keuvle taef-a. Guiqlanq huiq ma. Saqlor yaqtuq-anr lafkawr taev naeq kar-eu arlawr. Aqnymr aqduimaf aryamq heuyamq lafkhoer lawcav kaq Kalizaq aqma deuq aqduimaf-anr garnyae arjeq Arlawr cavkaq Kalizaq deuq aqda aqma deuq arlawr tiqkawv lof gar nyae nyae-awr nae bi haw naeqlaf gar deuq tiqkawv lof haw kar-eu lafkawr taev-awr nae aqyawfmaf-anr kurdav ma arlawr. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyawf uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuiduq-anr maqnuiv-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, jaqlaer nae yabi bawv byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Aqlor, yawdui hawmuiq nga de, arlawr. Hawmuiq nga aqyuif aqnyir deuq. Yawdui maqaer tsaqler nga arlawr. Aqda deuq maqaer, aqma deuq maqaer. Aqnymr yamq-eu yamq lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer Saqlor arlan jeqdan guq-anr aryamq bif le. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqduimaf-euq tu oeqtaq aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq gar mr gharduq ghaq bif-awr nae bi kurcawq-eu gharduq arlawr. Saqlor arlan-anr aryamq bif ma saqlaq arlawr. Saqlaq-anr lafkawr taev naeq kar-eu. Maqlaqkir-euq sanqbof deuvma 10 yawnyir 12 lafkhoer aertaq-euq arlawr, aqyuif aqnyir mr deuq-aq. Aqjox aertaq-euq nga laer nar, ngaq-euq maeqnan tiqpov gur caw de arlawr. Nawq-euq jawrduq-aq aer sher. Maqgaq lar nya, nawq-euq jawrduq-aq. Jawrmuiq-eu jawrduq bipyeuf-awr, nawq-euq tsawrjeuq-anr guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq laer kur ma. Aqyuif aqnyir maernmr deuq aqsurghaq-anr aertaq-euq nga. Nawq-euq jawrduq-aq jawrmuiq-eu jawrduq bipyeuf-awr nae, nawq-euq tsawrjeuq-anr bae ngar guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq laer kur ma laer aertaq-euq mae. Aqsurghaq laer aernar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq-awr nae guinya-eu tsawrhaq khoerghaq-anr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq-awr nae-euq, aqjeq nga nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr guihaw-eu zawqnymr jir-eu jir-anr bae, tsawrjeuq khoerjeuq-anr bae, nawr-eu tsawrjeuq aqgeu gar yajawr-eu lawr hawr maqkaq, nawr taqguv. Nawq-euq jawrduq-aq jawrmuiq-eu jawrduq bipyeuf ma. Khoertav maqghaq ni-euq, aqjeq nga nar, nawq-euq tsawrjeuq-anr bae guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq laer ngar kur ma laer heulof aertaq-euq mae. Aqyuif maernmr deuq-or, aqsurghaq taq. Haerlawq, Miqyaer nuima dzer-eu kharlof-aer, nuima dzer lov ni taq-awr nae-euq, aqjeq nga nar aqcawq-anr bifpeuq-eu tsawrhaq, aqyuif maernmr deuq-aq, Miqyaer cawcir maqcir-a aer sher. Nawq-euq baedzer jawr ghaq ngae aernaeq-awq. Teumirnae nawr ghae cawcir taqcir aernaeq-awq. Cawcir taqcir de laer aernaeq-awq lawr. Aerlawq, aqmeq ma laf, aqyuif maernmr deuq. Aerlawq, aqkaqzaq ghawqmya ghaq pyurshuir maqjav-eu maqngeur-a le. Ngaq-euq daefzir ghawqmya ghaq mawr haw teq pyurshuir jav-eu. Aerkhawf, pavnaq-ar tiqjeq jav le aqyawfmaf cawcir cir-eu ghawqmya ghaq jawr-a le nar. Aerlawq, pyurshuir maqjav-eu maqngeur gar nae jav gar nae maqbif peuq-eu, maqdamq peuq-eu, aqyuif nyir maernmr deuq-or, ngar nawq-anr aernaeq nya. Aerlawq, aqyawfmaf-anr sanqpaq Sawrlaqmoq dawqdaq-eu sanqbof lafkhoer aertaq-euq, maeqnui maeqdzer pawnae khawf-iq aqyawfmaf-anr maeqdzuir taqdzuir laer aertaq-a, aqyuif maernmr deuq-aq. Aerlawq, ngaq-euq maeqnan tiqpov aer caw sher, pyurshuir jav-awr nae aer-awq. Cawcir cir-eu tsawrhaq-anr uicuiv taef-aer khawf maeqdzuir taqdzuir aer-awq. Aqmeq ma laf, aqyuif maernmr deuq. Armyav jav-euq khawf aqjeq gardanr coeq-a. Aer-awq lawr. Aerni ghaq te guiqlanq huiq ma. Ngeur mae laf, armyav jav-euq khawf aqjeq gardanr coeq-a, aqyuif maernmr deuq. Aerlawq, nawr jav-awr nae-euq, nawq-euq pyurshuir myawqganq khoer nae Miqyaer ghaqduq gar mr-eu maqsiq nya, aqkaqzaq-euq ghaqduq gar mr-eu maqsiq nya nar, aqjeq gardanr coeq-a. Pyurshuir-eu nawq-euq saflar-anr zeur-awr nae mq khoertav zeur dav nya-a laq? Maqzeur dav nya aerlawq. Aqyuif maernmr deuq-aq, teubaqda mirnae cawqdeuq-or, aqyuif maernmr deuq-or, nawq-euq pyurshuir myawqganq nae Miqyaer-euq ghaqduq gar mr, aqkaqzaq-euq ghaqduq gar mr kar-eu. Aqmyan maqkaq, aqdui aqkaqzaq cawcir maqcir ni-euq bifnaeq-eu law ngeur nar, damqnaeq-eu law ngeur nar, Miqyaer-euq ghaqduq damq-awr aqkaqzaq-euq ghaqduq damq-eu law ngeur nar, cawqdeuq-or, nawq-euq jawrduq-aq jawrmuiq-eu jawrduq bipyeuf-awr, nawq-euq tsawrjeuq-anr bae ngar guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq laer kur ma. Aqmeq ma, aqyuif maernmr deuq. Aqkaqzaq-aq aer sher, guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq mae-a. Aqmeq ma laf, aqyuif maernmr deuq. Aerlawq, nawq-euq jawrduq-aq aqkaqzaq geu gar jawr-eu maqkaq, aqgeu gar yajawr-eu lawhawr maqkaq, jawrmuiq-eu jawrduq pyeuf-awr nae guiqlanq huiq-eu tsawrjeuq pyeuf-eu ma, aqyuif maernmr deuq-aq. Dzeur yaf ngae-aq, nuima zawr ma nyir-eu lawr nya. Aerlawq, danrtav danrkur bi, aqduimaf-euq jeqbir bi of naeqlaf nga laer, iqnan-aq, pyur zeur zeur-euq danrtav, danrtav yalar, aqyuif maernmr deuq-aq. Aerlawq, tiqmir bi yaf naeqlaf sher laer yabi sharlar aqduimaf jawrgar. Aqmeq ma, aqyuif maernmr deuq. Aerlawq, Aerlawq, โรงแรม tsov taq-euq, resort tsov taq-euq, tiqmir arpar arpar nae bif bif-aer, armuir muir nae bif bif-aer-euq yabi yaf lar aqdui-aq Aqkaqzaq jawrgar nuima nyir-euq khoer. Aerlawq, Miqyaer nae Aqkaqzaq-anr guiqlanq yawdzanr parnaeq laf gaq-awr sher. Teubaqda mirnae, iqnan-aq guiqlanq yawdzanr heumyav myav aqdui Aqkaqzaq-anr keuvle-euq lawrma-iq, aqdui ha cawcir maqcir de. Ngaq-euq mawrdo ghae ngar aer-eu ma, aqyuif maqmr deuq-aq, ngar cawcir maqcir, aqyuif maqmr deuq-aq, ngar jav-eu jeq dawqtawvluf, ngaq-euq nuinoeq ngaq-euq nuima khoertav maqngaq ni ngaq-euq pyurshuir ghae, aerlawq, ghaenya-eu khar lof beuqdov laf-awr, Miqyaer-euq ghaqduq Aqkaqzaq-euq ghaqduq gar mr ma. Miqyaer-euq ghaqduq aer sher. Aqkaqzaq-euq ghaqduq damq ma. Aqmeq. Nymrsaq likanr aryamq bikhof naeq ma. Aerlawq, guiqlanq huiqma saqlaq-or. Saqlor lafkawr taev naeq kar-eu arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Aryamq heu yamq lafkhoer nar, aqgeu jeq aryamq la laer ngar maqaer-eu khawfni yawqghaq navluf ghovshaw jir-awr nae laeqhmq taq-euq mae laer jan ma arlawq. Aqnymr aryamq heu yamq lafkhoer aqduimaf-awr jeq tiqkawv lof-aer pyur damq damq kar-eu yaqnyir arlawq. Iqmr jeq aqduimaf nae gharduq damq-euq yawqbaf navluf arlawq, ICANN lafkhoer bi ymq-eu gharduq ma de arlawq. Aer gharduq yawbui hmq tafler nae khawfni, gardanr bi coeq ler-eu gharduq nar maeqhu paw, Miqyaer-euq gar mr-eu gar gardanr bi coeq ler-eu gharduq khawfni ngeur-eu ma. Khoermirnae, aqduimaf yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer nuima laeqhmq-awr nae pyur damq heu tiqkawv lof damq kar-eu laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Hawrjeq haeqgar heu yamq-anr bae, dawqcar sheuqghae deuq dawqcar carnaeq laf mae arlawq, aqduimaf-anr bae. Aqduimaf yamawr lanqkhoer pyurdamq anaeq-eu arlawr, saqlor arbyaev maqyaer guq-anr bae aryamq bif ma arlawr. Yawqghaq navluf-anr yawzeu baw ma de, tiqpov guiqlanq shar ma. Baoq yawshaef khanqsaer huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Iqnan yawma-aer muiq-eu laqkhaq caerdui dui lar paq-aer ghae-eu arnan tiqnan pyeuf-eu mae. Iqnan ngamaf-euq Aqkaqyaq, ngaq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqyaq deuq, heugar yaerdawq hawq nymr lafkhoer uiqle bymr le-awr nae, tiqghaq lof-aer yatanq puq yatanq mawr nae, lafcaf yacaf-awr nae tiqkawv lof-aer nawq-euq guiqlanq-anr ya jaceuq-eu laqkhaq caerdui dui mir-a. Sanqpaq Miqyaer-or, heupov ardanq bae-eu lof-aer arsaq saq-eu pov taqbi pyeuf lawr. Maeqhu pawdzer khawf ghaenya nar, nawr ngamaf-anr guiqlanq bif-awr nae, heunav maqtser ngamaf laejae nae par mr davle nya-eu gharduq nawq-anr tanqsar ma. Sanqpaq Miqyaer-or, iqnan heugar uiqle bymr le taq-euq nawq-euq yaqmiq yaqyo deuq nae yurlaf-euq pyur heu aqyawfmaf nae khardamq lof-eu lof-aer nawq-euq aqlaf lafkhoer arkhof naeq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, pyur heu yur-awr nae saqlaq saqma deuq nawq-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir-eu gar ymq ghae bir ghae nyani nawr hageuf naeqlaf siq laer shar-eu ma. Nymq-mr aryamq heu-aq, ngamaf nawq-eu gar mr duidui paq-aer ghae-eu aryamq tiq yamq pyeuf-eu mae. Nymrshawq ba nae nymq-mr keuvni-euq ngamaf tiqkawv lof-aer heugar jawr nae, tiqghaq tirghaq ghaq bif-eu lafkhoer ghawqmya jeq garkawv ya ja sawrluf-eu guiqlanq huiqdui dui mya. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Nawr ghoernya gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, ngamaf-anr tiqgar tiqghaq jawr-eu khawf sheuqjoer naeqlaf-awr nae tiqkawv lof-aer nawq guiqlanq jaceuq luf-eu ma. Teumirnae haeq, iqnan yurlaf-euq aqlaf yawlar yawqnavluf-eu khoertav nawr heunav maqtser guiqlanq bifnaeq-awr nae, maeqhu pawdzer yawqghaq yawqnavluf nawq-eu gar yawkhav mr-eu laejae nyani cawba naeqlaf siq laer, ghoer-awr gaq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar ma. Saqlor arbyaer gharduq khawfni guiqlanq huiqma arlawr. Aqyawf nyir nymr aqduimaf arsaq saq-eu deuq bae paelar maqde. Aryamq hmq yamq lafkhoer gharduq Vietnam aqkaq, gharduq Vietnam aqkaq bi lar dov mawfnya saerdui lanqkhaer nar, lawqhuiq arlawr, maernmr lawqhuiq aqnymr saqlor bae aryamq bif-awr nae, hawjeq aqduimaf-anr hawjeq Vietnam aqkaq deuq-anr bae lafsawq bif laer laeqhmq taq-iq jeq arlawr saqlor jeq. Guiqlanq huiqma de. Ngar uqshoe ICANN-euq arpyar gui gar tiq hmq gui dzeur-aq laer, saqlaq ma burtir bof-anr naeqlaf. Saqlaq ma burtir, burtir maqjawr nmr aqjox ghae paq maqsiq heuzir-a. Saqlaq ma burtir lafkhawf tiqpov taev naeq sher aqgar jawr lawr. De khoerjeq arpyar oeq dawq tiqdawq aqjeq lar nga laer aernar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-awr, mirtsaq naqliq bidov lar-awr khaerdov ghaeni gharduq mr-eu gharduq ma laer mae arlawr de. Teumirnae heu hmq mar ngar dzaeq huiqdzaeq dzaeq-eu tiq hmq par pyeuf-a siq arlawr de. Haeq teumirnae mrcif maqmawr haw-eu deuq bi hawmawr mawfnya arlawr khoerjeq, Vietnam mirkhanq-anr ngar can-eu 26, 27 khof-anr anrler nga. Nar, ngaq khof kof khof khawvlar ngae hawr taef-aer saerdui laer aer sher. Aqyawf Kalizaq geuflar-awr nae nar tiq khof dzeur-ir nar, lawqkhaer geuflar-awr nae, aqyawf Kalizaq geuflar ngaq khof khawvlar-awr nae aqyawf ghaq oeq khof nar, lawqhuiq ghaq nar, lawqkhaer-euq ardov nga argawq nga arlawq. Heugar oe ngae-aq, yakhawq dawrdawr-aer jirbaq dawrdawr oe gardawr khoeq dawr khoeq-aer jawr-euq. Aerkhawf ni-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr mormir zaq geuflar-awr nae, yakhawq dar-awr jirbaq dar-awr 5 kilo curlar nya jeq arlawq. Arlawq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma ardeuq. Arlawq teumirnae, nar aqyawf maqjir ghofler-awr nae, deur mqdiq diq-aer saqlaq lor arlan tiqpov lardar naeqlaf arlawq. Saqlaq lor arlan jir-euq gar le ler can-eu baqda mirnae, nar lawqkhaer ghaq aqyawf deur mq dzaw mawf nya jeq lawr. Deur mq dzaw mawf nya laer aer nae, aqyawf-anr deur mq tiq hmq zeur naeq ma arlawq. Heugar aqduimaf bif-eu damq-eu mrcif maqaer, nyiq shawq maqaer, arlawq guiqlanq gar mr gar bif ma de. Teumirnae, haeq, Aqlawq khaer-anr saqlor arlan nae bibif naeq ma arlawq. Laqkhaq tiqpov taef khar le naeq kar-eu arlawq. Guiqlanq ma de, guiqlanq ma de. Guiqlanq ma. Nar khoerjeq saerdui-anr aqyawf กลอง bifnaeq de, saerdui nar nawr nawq-eu tanq baflaf-ir-awq. Laqkhaq taef khar le naeq sher arlawq. De, guiqlanq shar caw naeq de. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Heu smr baq gharduq khawfni-euq zafkar-ir nya taef-a. Aryamq bikhof naeq ma. Aqyawfmaf jir laqkhaq taef naeq ma arlawq. Aqnymr aqduimaf heu tiqgar tu-anr bae laer bisiq ma. Aqgar heu tu aqduimaf yawbui gar pov nar, aqkaq lor laer janr-eu heu aryamq lafkhoer baqdanae, heumirnae yawqkhof yawqjae-aer guiqlanq shar caw-eu lor laer aqjeq heugar lor maqjav-euq la. Aerkhawf ni de, aqduimaf heu tu-eu keuv taq yawqghaq navluf-anr bae laer bisiq ma. Aryamq heu yamq lafkhoer aqduimaf aqkaq lor heu jir-eu dawqpae paelar-euq aryamq heu yamq lafkhoer aqkar nawr, aqduimaf gar tu guiqlanq bi shar caw mawf-eu deuq jawr tawq-awr nae guiqlanq shar caw-eu aryamq jir ni jav ma laer aqduimaf-anr bae lor bisiq ma de arlawq. Haeqgar aryamq heu yamq lafkhoer Taiq aqkaq lor heu aryamq-eu lafkhoer ngaq khanq mirnae ngaq yamq nga lawr. Nar aryamq heu yamq lafkhoer nar, aqduimaf Taiq mirkhanq-anr jawr-eu deuq aryamq nga. Haeqgar tu gar heulof pyeuflar nyani arlawq. ทีมไทย deuq tiqpov gar tu maeqshi paw, haeqgar tu davlar naeq-aq siq arlawq. ทีมไทย deuq de, ardovlar, saqlaq, arjoe, buqsaer aqghanr, nar, aqbur tir jir ni arlawq. Aqbur maqli, aqbur maqli, aqbur tir paq-aer mya arlawq. Saqlaq Tirmorseq laer ngamaf-eu gar heu mya ghaq. Aqbur maqli li jir lar. Haeq heu tiq ghaq tiq laf-aer tiq ghaq tiq noeq-aer, noeqdov noeqdov-aer, arlawq, mrcif gar tu arduq artiv yawqjeq navluf heu yawqghaq navluf-eu nuinoeq ma de. Haeqgar tu yawfluf yawqghaq navluf ngaq-anr khawf ni ngeur nga lawr lawr. Lafkawr taev naeq-aq shir ma-iq arlawq. Nar ngamaf taef maqngeur, ngamaf taef jir maqpyeuf ler nya ya. Heu tu-awr jeq ICANN lafkhoer jawrluf-eu กรรมการ deuq haeqgar tu tiqpov yawf naeqlaf arlawq, yawqghaq navluf arlawq, กรรมการ deuq, กรรมการ laer ghae-eu deuq nar yawqghaq navluf arlawq, saqlor ardov saqlor arlan, yawqghaq navluf arlawq, laqgar caev byov jir-aq. Heumya ghaq nga arlawq, baqpaw ciqpyawr-iq naeq-aq sher arlawq, baqpaw ciqpyawr-iq naeq-aq sher. Haeqgar heudeuq yawqghaq navluf khawf ni lafkawr taev-awr nae guiqlanq uqma laer tiqkawv lof-aer khof naeq kar arlawq. Guiqlanq uqma, guiqlanq uqma. Nar, aqkaq lor heu pyeuflar nar-aq, aqduimaf-eu gar tu oekeuv taq-euq yawqghaq navluf-anr bae maqoe-euq lawnmr khawf maqpyeuf ler nya ya. Aermirnae yawqhar yawqha lafkawr taev naeq sher ma-iq. Nymr pov aryamq heu yamq lafkhoer nar, ngamaf-euq lafkhoer nae arkhof nyir dzaeq-eu ghaq-anr, buqsaer aqghanr aryamq bif-awr nae aqduimaf-eu tu oekeuv taq-euq yawqghaq navluf guiqlanq bi huiq khof aryamq le arlawq. Mae buqsaer arlawq. Aqyawf-awr jeq sheuqghaq-anr bof bof-aer gaq ghae laf uqshoe ba lawr. Aqjeq aqjox ya ngaeq paq maqsiq laer-eu arlawq. Khoermirnae aqyawf nae boftaq-euq sheuqghaq khoer laf-ir-a jeq arlawq. Aqnymr buqsaer aqghanr bae aryamq bifnaeq ma arlawq. Lafkawr taev naeq sher mae buqsaer aqghanr bae. Cawv-ir ghae nya nga, uqtuq naqgui gui la-euq. Nawmaf jawr ghae maqmawr nya nga. Arnavni mawq-aer nya laer gar siq-a mya arlawq. Haeq heu naqgui gui ghae ma. Maeqbi yoe yoe jawrluf le. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer maqcawba lawnmr-aq, aqduimaf gar mr-eu jeq maqpyeuf ler nya-eu mirnae nar, iqnan Miqyaer laer siqnya gar nae, Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq ghae ghawqmyani jawr. Arlawq, aerkhawf Miqyaer-euq gar mr-eu laqkhaq shir-eu guiqlanq dawq teu irdov-eu gharduq garmanr maqir kaq nya yawqha jawr-eu jawqjawq lanrlanr-aer, aerlawq khoerlof taef-aer saqluf-eu aqduimaf Aqkaqyaq, iqnan Miqyaer guiqlanq keuvle-awr nae, ngar jaceuq mawf-eu jeq nar, Miqyaer-euq lafkhoer nae, aerlawq guiqlanq yawdzanr Morseq-anr tserdov-euq lof-aer, saqlaq lor-aer jeq-anr tserdov nga laer ngaq-anr mawrlar. Aerlawq, heu aqyawf maeqshi taef-aer jaceuq maqngeur, ngar taef-aer jawr khawf ja ja jawr ma aerlawq. Khoernar, Aryamq aqkaq lafkhoer nar, aerlawq, heulof-aer jawrjir-awr nae dawqteuv jawrkeuv ghae maqjawr nga laer hawmawr-eu lafkhoer nae iqnan aqyawf nae noeqtaq-euq myav maqtser Miqyaer gar mr-awr nae, iqnan aqyawf heu tiv-anr mrhuiq laf-euq heu, aerlawq, Miqyaer sheuqghae mirnae Morseq lof-aer aqyawf maqmr nya nya laer noeq-aq, Kalizaq armaf armur gawr-eu gharduq maqgawr nya nya laer ngaq jir aernaeq haw mae. Aerkhawf laejae-awr ghawqmyaq pov aer ngae, aqyawf nuima pilar-awr nae mr haw taef-a laer ngae, iqnan heu tiv-anr larkeuv-euq teu zanqler paq-aer aerlawq, Miqyaer gar arnavni mrnya nga laer mawrlar nya. Mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma aerlawq. Iqnan saqlaq lor aqyawf tiqpov tur naeq-aer nae aqduimaf lafkawv taev naeq kar-eu aerlawq. Iqnan aerlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de. Heu nar, aqduimaf Aqkaqyaq-eu ghanrcae aqyawf sheuqghae naeqlaf-awr nae sheuqbymr naeqlaf-eu ghawqmya ghaq aerlawq, aqyawf jawrgar yaerbof jawrle-eu teu aer ma. Iqnan naqbawr paf taef-aer jawrle-a. Myavnuiv nae maqjawr ni, aqlaf nae maqjawr ni. Aerkhawf hageuf-a. Nar tsawrhaqzaq gar mr gar ghawqmya ghaq myavnav khawf jawr taef-a. Tiqghaq lof-aer maqnoeq dur-ar, tiqghaq lof-aer maqnoeq tsaqnya-ar. Aerkhawf iqnan Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer aqyawf laejae lafkhoer gar heu hmq pyeufler-eu mirnae, aerlawq heu-aq Miqyaer sheuqghae mirnae nga laer mawrlar. Aernar, yaerdawq jawr-eu taef-aer maqngeur. Aerlawq iqnan dawqjmr ngaq taef-aer garkawv laer aqyawf yawqjawr navluf maeqluf lof-aer, aqduimaf aerlawq iqnan gar mr-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu laejae-eu aerlawq bif-eu damq-eu jeq janr gar yamawr irmawr haw-awr nae, iqnan mirtsaq naqliq khaerdov ghae laer aer lof-aer, artiv heu tiv-anr maqhuiq khawf yawyaq yaq-aer ciqnui khof lekeuv gar yamawr ngae khawf, heu khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma aerlawq. Teumirnae iqnan pyeufler nyani gharduq shaqjaeq jaeq-eu meuq-anr, shaqjaeq jaeq-eu ghaq-anr ya cawba-eu mirnae, iqnan aqyuif aqtsu geufluf-eu ma mirkhanq lafkhoer maqcawba maqngeur-a. Cawba ghaq ma aerlawq, ghawqmya pov cawba naeq ma. Iqnan ngaq-euq mawrdo khawfni-aq meursaq meuq-anr le-awr nae ya cawba ler ma aerlawq. Yaeqlar aqkaq-anr le le-aer jawrluf-eu ciqnui siq khof yaeq khof-aer ghaq byanlar nga aerlawq. Aerkhawf kurbif jav mirnae lar maqya le-aq heu-aer ka nar, aqgar saqlaq arlmq sheuqghae taq-awr nae saqlaq arlmq bijawr-eu aerlawq. Heu dawqtawvluf cawba-eu jeq lafkhoer nae heugar nae ghae bif-eu damq jeq janrduq haw aerlawq. Nar nymq-anr lar-awr mirkhanq-anr cawba luf nga aerlawq. Heu dawqtawvluf pyeufler nya-eu-aq aqduimaf maqngeur nga laer mawrlar nya. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer lafkawv taev khav naeq le kar-eu aerlawq, yawqghaq navluf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma aerlawq, guiqlanq huiqma de. Guiqlanq huiqma iqnan aerlawq, heugar warti tser ngae nan aerlawq, smr siq bala-anr aqduimaf heugar nyiq par daq nyiq tser smr khof lafkhoer nymrcif uqcif paw aerlawq, naqliq ghoeq mur cuiv dzaeq-ir nga aerlawq. Aryaq heu zaq-anr keuvni jawr keuv-awr nae aqduimaf aerlawq, iqnan aerlawq, nyirshawq bawnae danqbae-awr nae mrlaf-euq ngaq mirkhanq lafkhoer-euq aerlawq, aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf nuima keuv-awr nae gu-eu lafkhoer heugar oe naeqlaf-euq aerlawq. Teumirnae iqnan khanqgmr yanyiq-eu aqkaq, Kalizaq-euq ghoercawq yawbui-euq bawq-iq janrgar aerlawq, oe naeqlaf-euq yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqma de. Nar yawbui heu pyeufler nyani gharduq nar, aerlawq, iqnan yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer khofnaeq ma. Guiqlanq sharcaw-eu taef-aer maqngeur, bif-eu damq jeq ghae janr-eu mirnae lawr. Aernar heu taef-aer maqngeur-a, iqnan aqbawr saqlaq lof yaqjur-euq yawbui aerlawq, yawbui laer aqyawf-anr khawfni-aq noeqpoeq-eu lafkhoer, iqnan aqyuif aqsur deuq aerlawq, kavmakav deuq hawpir hawpyar deuq bawqdzaq-awr nae aqsoeq lafsawq bifnaeq-eu khoer maqpoeq-eu khawf, khar ghaenya lof-aer aqduimaf aqyuif aqsur taq-eu meuq-anr jawrle-euq gar guiqlanq huiq khof ma laer aernaeq-eu lafkhoer, iqnan aqbawr khawf aerlawq guiqlanq huiqma de. Teumirnae aqbawr saqlaq yaqjur aerlawq aqyawf baqdanae taq-eu meuq Kalizaq myaqlar baelar-awr, iqnan lawrcif yaq hawr Kalizaq laer nae-aq, aqgeu gar ir khawf Kalizaq aqciv myaq dzaeq gar durlar nga. Hawr-eu Miqyaer-euq guiqlanq ghae keuvle-aer gar yamawr aerlawq. Aernar, iqnan Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq ghae ghawqmyani dovlar loq nga. Heugar hawngae aer ma. Teumirnae aqbawr khawf guiqlanq huiqma laer aernaeq ma de. Yibawq yiryaq-awr nae heu navmaqtser, yaqmiq yaqyo deuq aerlawq nawq-euq kuirtof-aer ciq-awr nawq-euq yaqyo aqyuif ghaq gar saqlaq yaqtuq jawrluf nga. Aerlawq tiqghaq kuirtof-aer tiqghaq ciqciq-ir yalar dav-eu mirnae, iqnan nawq-anr bae aerlawq yawzeu baw-euq lof-aer mirtsaq khoertav jawrluf-eu aqyuif aqsur, aqma aqda deuq-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq pyeuf mae laer khawf aernaeq ma aerlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma laer khofnaeq ma. Aqbawr saqlaq jur jir ni lafkhawf taev khav naeq le kar-eu aqyawf jir ni aerlawq noeqpoeq naeq kar-eu. Guiqlanq huiqma de. Teumirnae iqnan aqduimaf noeqpoeq-eu jeq aerlawq. Teumirnae aernar heudeuq dovlar nyani aqjox-aer janr nga laer aernar, heugar heugar aerlawq aqduimaf khanqgmr yanyiq-eu aqkaq Kalizaq ghoercawq yawbui dovlar nyani-aq, gar mr-eu aqyuif aqsur deuq aerlawq, aqshoe heugar saqlaq li kan nae kurdov-awr nae bi yawf lar-euq aqyuif aqsur myav ghaq aerlawq, gar narkhan baw yawf lof-anr aer caev byovjir-eq lor. Heudeuq-aer ma, ngamaf dovlar jir-eu ghae jawr ngar siq lawr. Heudeuq mae. Teumirnae ngar ghae tiqpov par aer pov ma, aqshoe aqyawf aer-eu khawf aerlawq. Teumirnae iqnan aerlawq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu yawbui heu janr-eu lafkhoer aqyuif aqsur heudeuq maeqbawq mr-a nar, heudeuq maeqbawq mr-awr nae pyeufler nyani-aq, ngamaf-euq aqyuif aqsur deuq-euq nuinoeq taef maqngeur ya. Miqyaer nuima tsaq-eu mirnae pyeufler nga laer mawrlar nya aerlawq. Teumirnae aqyuif aqsur deuq khawfni-aq aerlawq, laejae-eu lafkhoer ghaqdoer maqdoer ni gar mr-eu aerlawq, ir-eu lar-eu can-eu, lar-awr muiq-eu ir-eu aerlawq, aqli shawqdoq jawrgar ir-eu gar, lar-awr mirkhanq lafkhoer jawrluf-eu aqyuif aqnyir deuq pu lafkhoer nae bi taedov-euq tsawrhaq heudeuq-anr hawsav-eu can-eu aerlawq, tiqkhaeq mawr tiq ghaq ir ir-aer heudeuq laejae luf-a. Aqnyir deuq aerlawq, ngaq narkhan paw yawf-eu deuq, aqyawfmaf arbof khawf siqnya ghaq khawf-anr lof-awq kar coer mirnae, mirnan nanba ir ngae khawf saqlaq arjoe aqyawf taef-aer kar-awr nae, aqyawf taef-aer kar khof dovlaf mae aerlawq. Mirnae yawqjeq navluf ngaq-anr jir ni tsawrmawq mawq-ir ngaq laer-aq, maqhaw teq ni aerlawq, sheuqcaw sheuqcaw-aer bi canlaf-euq mirnae, aqyawfmaf yawbymr-a aerlawq, aqnyir deuq aerlawq, yaqnyiq nanqga nanqganr aer lof-aer, heudeuq ghae Miqyaer-euq yasiq tsawrganr aqyawfmaf-anr heunav maqtser parbi luf-ur laer aernaeq ma de. Teumirnae heugar jawrluf aqyuif aqsur geuf-eu deuq-anr khawf lafkawv tiqpov taev khavle naeq kar-eu aerlawq. Aqyawfmaf-anr khawfni-aq aerlawq, Miqyaer-euq yasiq tsawrganr bif-awr nae heunav maqtser mrganr nya luf-ur aerlawq. Heugar aqduimaf-euq arkhaer-euq armaf armur heu hmq aerlawq. Teumirnae iqnan mr-awr nae naq-eu maqngeur-a. Aerlawq, iqnan ardanq bae-eu yawbui heukhof aerlawq, maeqhu paw nar heumyav maqtser oegar noeqtmq ma de. Teumirnae heudeuq mae aerlawq. Teumirnae aerlawq, bif-eu damqnaeq-eu tsawrhaq deuq aerlawq, bifnaeq damqnaeq-eu deuq, heudeuq jir ni aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer aerlawq, dzaq-eu maqjav gar maqguv-a. Khoerjeq loq nga laer saqlaq lor nae aerdov ghae nar, ngar tiq muir damq ma, ngar nyiq muir damq ma, ngar tiq sae ngaq muir damq ma, tiq sae damq ma, ghawqmya ghaq yawqha puq bae-aer sharnoeq-awr nae, Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof mawf-eu, Miqyaer-euq guiqlanq mr mawf-eu, guiqlanq za mawf-eu gharduq aerlawq, iqnan mqtav-euq mirkhanq-euq pyurshuir pov uiq-awq aer lof-aer, heugar-euq pov uiq taq-euq navmaqtser mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiq-eu laer laejae-eu, bif-eu damqnaeq-eu khoerghaq heughaq laer maqpar guicoer nga aerlawq. Aqcawq tiq muir bif gar tiq yar taef-aer bif-eu khawf, nawq-euq lafkhoer nae nuima keuv-awr nae bif-euq mirnae aerlawq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma aerlawq. Heudeuq jir ni maqjawr lawnmr-aq maqpyeufler nya. Heugar Maqlaqkir sanqbof-anr aertaq-euq aerlawq. Maqlaqkir sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer aertaq-euq iqnan, aqduimaf-euq uqduq tanqnymr nymrma byanlarni dzaqdzaq dawrdawr yawqjeq navluf bif-eu damq-eu jeq haer uiqlaf-awq aerlawq. Khoernar, ngar nawmaf-anr mqtav larghov peu-anr nae guiqlanq yawdzanr deuq saeqnaeq ma laer aertaq-euq lafkhoer, iqnan nawmaf bif-eu damq-euq tsawrhaq khoertav Miqyaer-euq mqtav larghov peu-anr nae aerlawq, pyaeq ka lef-awr nawmaf-euq yawqjir khoertav nawmaf-euq puq bae byanlar uqtaf dzaqlof-eu taef-aer maqngeur, byankhar ir-awr Miqyaer-euq guiqlanq aerlawq baqdanae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu ngaq mirkhanq lafkhoer keuv-ir gar noeqtmq ma lawq. Teumirnae yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf-ur aerlawq. Heu navmaqtser yaqmuiq jawrshar dov ghoer mr-eu jeq nawmaf-euq yaqmiq aqyawf khoertav khawf bifluf-ur laer khoerlof janaeq ma lawq. Teumirnae khoerlof-aer guiqlanq huiq-eu dawq khoerlof ngaeqnaeq ma. Heunar aerlawq, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq aerlawq, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq bif-eu damq-eu jeq maqjanr nya-eu khawf, pu lafkhoer jawr nae aqkaq gharduq guiqlanq sharcaw de. Aerlawq, maqngeur nar lanr mirkhanq tsawrhaq deuq guiqlanq sharcaw de. Shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq luf nga. Aqduimaf yawshar shar laer heugar yufluf mir-a. Arbui lmr bof ni aqcawq-maq saqkhav doeni saqsaq-aer saq nga laer maeqbi dovdov-aer guiqlanq sharcaw-eu ghawqmyani jawr-a. Heudeuq-anr khawf guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq ma aerlawq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq aqyawfmaf-euq khoertav tiqbyan ni heulof-aer guiqlanq sharcaw deuq khoertav khawf javluf-ur aerlawq. Heudeuq guiqlanq maqsharcaw lawnmr-aq, aqyawfmaf nuisar of-eu jeq maqjav aerlawq. Mirnae guiqlanq sharcaw lof-aer iqnan lar meuq-eu jawr deuq ghae nuisar ya-eu lafkhoer nae, gar larkeuv larkeuv jawrgar nymq-mr 17, 20 ghaq-aer aerghaq lartaq nga aerlawq. Heudeuq-anr khawf guiqlanq huiqma laer naeq ma de. Laejae-awr nae lar-eu mirnae lawr, guiqlanq huiqma. Teumirnae iqnan khoernav taef-aer maqngeur-eu yawbui-anr uiqle-euq aerlawq. Iqnan-euq yawbui-anr uiqle-euq deuq ghaqgar gar gar-aer aerlawq. Iqnan yawqha pyurshuir ghaqmanr manr-ir lawnmr-aq 300 nae 400 500 ya deuq. Aerkhawf yawbui-anr oe-awr nae aqyuif aqsur kurgaq lof-aer oekeuv naeqlaf-euq khoerpaw mawrpaw aerlawq. Gar Facebook nae pyaeq pyaeq-aer khawf ni-aq oe-awq de laer kurcawq lof-aer, yawqghaq navluf nuima keuv-awr naqmaq dawv jir-eu khawf ghaqgar gar-eu khawf oekeuv naeqlaf-euq heugar jawrluf aqpiq aqbawr aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr khawf, nawmaf-euq khoertav nawq nae jir-euq myav maqtser Miqyaer guiqlanq bif-awr, nawmaf-euq khoertav bawle yale-eu guiqlanq mawrnymq jeqkar deuq bifluf-aer lawq. Teumirnae guiqlanq huiqma laer nawmaf arjir aerkhof naeq ma-aer lawq. Guiqlanq huiqma de yawqghaq navluf khoertav. Nar teumirnae heudeuq-anr khawf lafkawv tiqpov taev kar le sher-aer lawq, bif-eu damq deuq-anr guiqlanq sharcaw deuq-anr Aqda Miqyaer jawrgar-euq guiqlanq nawmaf khoertav javluf-ur. Aqduimaf ghaqdoer maqdoer ni maeqhu paw, aqdui-euq zir maqjir nmr kaq ngar yamr mae laer noeqtmq-awr nae, mr davlef gar nawmaf-anr yasiq tsawrganr bif-awr, Miqyaer nawmaf loq-eu pyurshuir myawqganq bif taef-a laer, khoerlof-aer guiqlanq huiqdawq khoerlof-aer aernaeq ma lawq. Tov ngeur nar, iqnan heugar oe uiq taq-eu armyav mirkhanq-anr nar nawmaf siqnya dzeur mae. Ngaq mirkhanq laer lawr-eq. Teumirnae mirkhanq heugar oe uiq taq-eu ngaq mirkhanq lafkhoer-aq, ardanqbae-eu nar, laqbuiq mirkhanq-anr jawr-eu deuq aer lawq, oe taq-euq mae. Nar heudeuq jir ni, arnavni nuima keuv-eu maqsiq aer lawq, aqyawfmaf sheuqnan ghanr ja lof-aer guvguv-aer aer lawq, guiqlanq dawq maqmaeq nyani shaqshaq-aer jawr-eu lafkhoer laejae-awr nae aqyawfmaf gar mr-eu heulof mr de laer lawrbawq anq-anq-aer, aqyawfmaf garkawv heulof maqngeur nar maqle nya mir-aer, zaqdeuq-anr cu cu-aer ghaq bif bif-aer, zaqdeuq aqma aqza jawrgar irmawr irmawr-aer Miqyaer-euq garkawv maeq ma laer ghawqmya jeq-anr nae Miqyaer tsawrganr bifnaeq gar aer lawq, aqyawfmaf laejae luf gar yamawr mirnae, aqyawfmaf-anr khawf guiqlanq huiqma laer lafkawv taev khar naeq kar-euq uqba deuq tur-awr sher, laqbuiq meuq-eu deuq. Lafkawv taev khar naeq le-awq de. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawmaf ghaq laejae-awr nae oe naeqlaf-euq aer lawq. Aernar, iqnan Vietnam jawr-eu deuq de, heudeuq ghae maqya mawr-a aer lawq. Aerkhawf iqnan larkeuv-awr nae saqlaq lof aqshoe aer-eu 27 khof can-iq jeq lawr. 27 khof can gar haeqgar arsaq saqlar jawq-aer, heu ngaq khof lafkhoer taef-aer saevdui pyeuflar ngaq laer aqshoe-eu gar aernaeq laf mae. Teumirnae aqyawfmaf jir ni tiqpov tur naeq sher aer lawq. Nawmaf smr ghaq tiqpov tur naeq sher. Lafkawv taev khar naeq sher, aqyawfmaf-anr ghae guiqlanq huiqma laer aernaeq ma. Nawmaf ir-eu lar-eu can gar aer lawq, Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur lavcoeq-eu jeq maqjav ni aer lawq, oqkeuv-awr nae nawmaf nae ngaeq-eu dawq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer Vietnam meuq ghanrcae jav-awr nae, nymq-mr Kalizaq pyeuflar-eu 10 yawf aer lawq, hawr-eu arghaq nar 30 ghaq aer-eu aqkar nar, tiqpov-aer cuiv-aer cuiv-aer tiqkhof aer lawq, ghof yawq 10 yawf geuflar nar, ghawqmya khof maqghae-a, aryar yawqjeq mya aer lawq. Teumirnae maqpar jav mae de, ngaeq mawf-eu maqpar ngaeq nya mae. Ngaq nae boftaq-eu jir nar jir mae. Heudeuq jir nar jir ma. Teumirnae maqboftaq nar ngaeq myanr nya laer boftaq-eu geuf te. Ok le, aryamq nar maqpar javlar mae. Tov ngeur nar aer lawq, ma mirkhanq jawr-eu tsawrhaq deuq tiqdeuq ghofler ngaq aer lawq. Tursher mawr-eu gar myav ghaq jawr laer aqshoe tur-eu. Ma mirkhanq jawr deuq, aqyawfmaf jir lafkawv taev naeq kar-eu aer lawq. Heudeuq nar, aqduimaf-euq aqyuif ardov pyeuf ma de. Aqduimaf-euq aqyuif ardov aer lawq, aqduimaf ardov pyeuf ma. Aqduimaf heugar jawr nae oe-euq lof-aer aqshoe, saqlaq yaqtuq aer-eu, armyav khof 60 taf armyav aer lawq. 61 laq? 66. 61. 61 khof byanlar-euq aer lawq, heugar taq-eu meuq ghae. Maqawq ngar, tiqkhaeq nar caev keuv nga. Teumirnae iqnan heumyavni keuvlar ngae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq taq-eu meuq-eu ghae byan-ir jir gar keuv-awr, iqnan heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq nawmaf mr-eu laejae gar Miqyaer yasiq tsawrganr bif-awr aer lawq, hawr loq-eu pyurshuir myawqganq ghae bif-awr nae, iqnan aer ma, yaerdawq khawqnymr-anr jawrle lof-aer yaerdawq khawqnymr-anr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ir byan ghae-awr, iqnan ngaq mirkhanq lafkhoer ir byan jir nga maqmyaq nga laer maqngeur lawnmr-aq, ngaq mirkhanq lof iqnan lar uiq taq jir nga aer lawq. Teumirnae heukhawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq, aqyawfmaf khawf ni-aq guiqlanq huiqma laer khofnaeq ma. Nar, lar-awr mirkhanq ghae aer lawq, lar-awr mirkhanq ghae tur-awr sher yawmyaq aer lawq, lar-awr mirkhanq deuq tur sher. Lafkawv taev naeq-awq. Lar-awr jawrluf aqyuif aqnyir deuq arnavni shaq-eu maqsiq aer lawq, nuirnya taef-a de. Shaqshaq zanqzanq-aer jawr-eu lafkhoer bif-eu damq-eu nuima ghawqmya ghaq anr-aq, aqkar nar ghae yadamq-a siq aer lawq. Aernar aqyawfmaf jir ni damq-eu laejae luf mae. Aqli shawqdoq, orjeq ler aqli povjoeq ghae laejae laejae-aer damq luf-a de. Aqyawfmaf lafkhoer cawba gar ghae lawr. Teumirnae ghawqmya ghaq cawba-eu lafkhoer damq-eu bif-eu jeq yamr-eu khoer aqdui-euq zir maqshir maqjir nmr kaq yadamq mae yabif mae laer aqdui nuima-anr noeqtaq-awr nae jawr maeqhu paw mr davlef-eu aer lawq. Miqyaer-euq guiqlanq yawqghaq nav khoertav jav taef-a lawq. Khoernar, taq-iq mirkhanq lafkhoer jawr deuq mawr khaerjaeq heugar dawqpaeq pyeuf-eu mirnae yama kharjawr gar mirtsaq kan-aer lof-aer iqnan saqlaq lof-euq lafkhoer jawrluf-eu aqbur deuq aer lawq, aqbur tir uqduq yawr nar, aqma ma naeqlaf-eu mir-aer guiqlanq huiqma aqbur tir ghae lawr-iq. Aqgeu jeq khawf ni-aq khoeqsar khoeqsar khoerjeq-eu jeq laer ngaq-anr bae zaq tiq ghaq lof-aer ya yur naeqlaf-eu aer lawq. Teumirnae heu-aq guiqlanq huiqma laer naeq mawf nya. Teumirnae nawmaf aqnyir deuq aer lawq, ya yur naeqlaf gar, tsawrmawq mawf-ir nar ya yur gar geufmawf mir-a le-aer lawq. Nawmaf-anr geufmawf mir-a lof. Ngaq-anr heu tiv-aer civ caev urlar nya le. Guiqlanq huiqma laer naeq ler aqnyir deuq-anr teumirnae, yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar mr ganr nya taef-a aer lawq. Nawmaf-euq baqdanae laqkhaq shir-eu guiqlanq dawq yawq heu ngaq mirkhanq lafkhoer keuv-awr nae, taq-iq muiq lafkhoer jawr-eu Aqkaqyaq-anr taef-aer maqngeur, ngaq mirkhanq lafkhoer irkeuv nae, iqnan yawbui heubui oe uiq-awr bui deq nya-euq heu, nawmaf bym-eu mirnae mae laer, iqnan heugar jawr-eu deuq-anr yaerdawq khawf nymr-euq zaqdeuq yaqguq deuq aer lawq, cawvnar tir deuq-anr maqngeur nar, heugar jawr-eu aer lawq, yawqghaq navluf-anr khoerlof-aer naeq ma aer lawq. Hawr-eu ardanqbae nae aqyuif aqtsu geuf-awr aqda da-awr gar mr-awr nae sheuqghae ghaq, Morseq lof-aer sheuqghae ghaq, saqlaq lof-aer jeq-anr aer lawq, yawqjeq navluf pyeufler nya-euq heu-aq, iqnan aqyawfmaf-euq baqdanae mae laer aernaeq mawf mir-a lawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mqtav larghov pan-awr nae, dzaq-eu maqjir dawr maqsuf-eu guiqlanq, nuisar of-eu cawq ngaer ghae jeq heugar uiqle taq-euq tsawrhaq maqaer, bif-eu daqmuiq tsawrhaq maqaer, yawqghaq navluf khoertav javluf-ur lawq. Guiqlanq huiqma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav. Aqkir-awr lawq, aqduimaf aryamq heuyamq lafkhoer arjeq maqir ka ghaq-awr lawq. Hawrjeq gharduq aqkaq nae กรรมการ deuq, aqnymr hawrjeq saqlaq ma burdir bae aryamq bi-awr nae aqyawf nae-euq hawrjeq bisheuq ghae ma-awr lawq. Hawrjeq taq-iq กรรมการ deuq tiqpov lardov naeqlaf-awr lawq. Aqduimaf lafov heugar tae bae yawf le taef-a. Aqbawr saqlor yaqjur saqlor yaqtuq jir ni lardov naeq-awr lawq. Saqlor ardov jir lar-awq-awr lawq. Hawrjeq กรรมการ ไทย deuq nae taef-aer jeq uqdae ma-awr lawq. ทีมนมัสการ aqnymr yamq-anr bae davlar nya taef-a lawq. Aqkar nmr aqduimaf car-awr nae jaceuq gar tiqpov par urler-awr nae guiqlanq sharcaw ma-awr lawq. Bi sharcaw mawf-eu tsawrhaq deuq lawr. Teumirnae yawqghaq navluf-eu gardeuv bae yawf naeqlaf-awr lawq. Aqkar nmr aqbur deuq aqyawf cawba naeqlaf taef-a. Yawf tsaq taq nga laf maqyawf tsaq taq nga laer กรรมการ aqkaq เชิญเลยนะคะ maqpar kur ma de khoernav nav-aer lawq. Uqshoe teumyavni jawr-eu narhaq paw caev of jir-iq jeq nga-awr lawq. Yufkhav yoerlar lawq maqsiq-a lawq. Aer gardeuv bae tiqpov yawf naeqlaf-awr lawq. Saqlaq cif-eu jawr ma lor, saqlaq arsan, saqlaq arsan, saqlaq cif-eu lardov-awq de. Aqbur deuq jir กรรมการผู้หญิงนะคะ พี่จุติพรอยู่ที่ไหนคะ Hawrjeq กรรมการ yawqghaq yawq jir ni cawba naeqlaf-euq lawr laer lar ur jir-awq ghaq de. Lar-awq lar-awq lar-awq, yawqghaq navluf jawr jir nga lor, jawr jir nga lor. Lar-awq de lar-awq de. Aqsur sor maqkawr nga laer lar-awq de. Hawrjeq lawr. Ardanqbae ngae danqbae-awr nae jawr-eu deuq khawf jawr, ardanqbae ngae jawr-euq maqjawr-eu khawf jawr laer-a lawq. Teumirnae aqkaq nar tiqghaq-anr bae khabar katir-awr nae janr-eu jeq maqngeur-a lawq. Aerkhawf ni-eu yawqghaq navluf nuima keuv lafkhoer bawqluf ma. Teumirnae keuvle-awq gawfle-awq laer kurcawq ma-a lawq. Ok, danlar jeq nga-a lawq. Ok. Tiqkawv lof-aer lafkhawr taev naeq sher deuq bae gar mr-euq mirnae-a lawq. Taqgeur siq de, pav paw tiqpov irka-awr nae paw pav ciqpyawr naeqlaf-a lawq. Paw laftav paw nae daeka-aer ma lawq. Hawrjeq กรรมการ deuq nar beu darhanr paw yawf-ir-awq lawq. Aqbawr saqlor yaqjur tiqpov jawr naeqlaf siq-a lawq. Kurnanq yaf-awr nae laer tiqpov dae khof ghae-a. น้องเนมช่วยหรี่ไฟแป๊บนึงนะคะ อยากจะถ่ายรูปลงทางนี้นิดนึงนะคะ Yawqghaq navluf mawrlar mae de, taqcaev byov siq-a lawq. Tiqpov dae-a siq de. Ok, danlar maqlor, danlar maqlor. Yawqghaq navluf mawrlar mae, bafleur nar ghaq-a de. Yawqghaq navluf mawrlar mae de. Ok. Ok, danlar mawrlar nga lor. Ok, yawtsar nga, yawtsar nga. Yawqghaq navluf aqlaf laer cawqdir sher. Miqyaer-anr jaceuq ma, Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawmuiq. Yawqjawr navluf. Aqmeq. Haleluya! Garma panmaeq-eu Miqyaer-a lawq, muiq gar nae-aq, heupov-aq nuirduq-anr ghof-ir nya taef-a lawq. Guiqlanq ma de yawqghaq navluf. Hawr nae guiqlanq bi shar caw mawf-eu deuq, aqnymr bae heugar deuq bae dovlar nya taef-a lawq. Saqlaq deuq aryamq zmq nae khawfni guiqlanq shar caw naeqlaf taef-a. Saqlaq ma mirkhanq nae oe-eu deuq khawfni dovlar-awr nae guiqlanq shar caw naeqlar-a lawq. Aqdui-euq Miqyaer-aq maqmawr lar-eu lawr khawfni, yawqjawr navluf gar mrluf mae-a lawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer gawq yawqyawq-awr nae jaceuq kar-euq-a lawq. Garma panmaeq laer-a lawq. Haleluya! Haleluya! Nawr-aq ngamaf-euq ghanrcae jawr-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf maqmawr nya-eu lawr khawf, nawr yawqjawr navluf mawrluf siqluf-awr nae guiqlanq bifluf-eu guiqlanq-eu ma. Heugar maeqshi paw lardov ghae laf-awr lawr. Guiqlanq bi shar caw mawf-eu deuq maeqshi paw lardov ghae laf. Maeqshi paw lardov ghae laf-eu lawr, guiqlanq mirshar caw mawf-eu deuq maeqshi paw lardov ghae laf-euq de lawr. Saqlaq, saqlaq lor, saqlaq ma lor ha guiqlanq shar caw naeqlaf mae lawr. panmaeq naeqluf, Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqluf. Maqnoeq dov coer-eu gar keuvni Miqyaer nawq-anr panmaeq naeqluf. Miqyaer maqmawr lar lawr khawf gar mrluf-eu mae. Miqyaer myav maqmawr lar khawf aqyawf maqnaq ni gar mrluf-eu mae. Maqmawr lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae. Maqsiq lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navni, maqnavni, maqnav, maqnav, maqnavni, maqmawr lar khawf, maqmawr lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae. Maqsiq lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navni, maqnavni-eu mae. Nawmaf navni, maqnavni-eu mae. Maqmawr lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae. Maqsiq lar lawr khawf nawr gar mrluf-eu mae. Nawmaf navni, maqnavni-eu mae. Nawmaf navni, maqnavni-eu Miqyaer, nawq-eu daefzir-anr bae sheuqghae naeqlaf luf mae. Aqkar aqjeq pyeuflar lawr khawfni Miqyaer nawq-anr naeq-aer tiqgar-iq maqghawq-ir-a. Aqmyanluf nawq naeq-aer jawrluf mae. Teumirnae, aqkar maeqhu paw aqjeq pyeuflar lawr khawf,